мел чӀогӀа оцу гӀаскхаша вайгара и мохк хьабаьккхина, цаьргахь ницкъ хиларе терра, цара-м хӀокху дуьнен чохь шайна луъург леладо иштта, пока иштта шайн чекхдолу дела. Делахь, цара хӀуъу кегадахь, вай кху дуьнен чохь дӀахӀиттина долу низамашца, дӀачӀагӀделла долу низамаш дуй, цу низамашца массо а агӀор нийса а долуш, цхьа потерпевшая сторона ю-кх вай, просто временно иштта разбойник, убийца, бандит, насильник, маньяк, там, террорист, цо иштта захватить дина латтош ю-кх вай меттиг. Вай по всем, соблюдая полностью все международные законы, полностью соблюдая законы этого же бывшего русского образования, мы всё правильно сделали, и вот на этих позициях находиться деш ду-кх вай. Вай къомо аккуратно дӀакхайкхина независимый пачхьалкх хьабеана болу вайн некъ, и ша дерг это никуда не делось, его невозможно никуда деть. Да, сегодня можно это захватить, там, терроризировать народ, там, их взять в заложники, но это не отменяет того факта, вот, что это наше государство, наше независимое, 6 сентября 91 года провозглашённое таковым уже официально. Иштта хӀума ду-кх, иза ю-кх вай тема тахана. Суьйла хьо а вайна декъала дежденца. Что мы оккупированы, это никуда, от этого уже никуда не деться. У нас есть своя республика, мы оккупированы. Да, мол, каждый, который себя считает гражданином своей республики, независимой, свободной, демократической республики, по всем международным нормам, правилам, Пока мы среди нас, Луки, слово, Луки, вистал, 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 бехк ма бан. Будем говорить словом, делом, как кто чем может, хоть словом будем действовать, болеть, сочувствовать. И не будем терять надежду, что придёт тот день, что вернётся всё на свои круги. Да. Да, в нашей среде есть, пока в нашей среде есть часть нашего общества, какая бы она по её количеству ни была, которая заявляет, что да, это вот наше независимое государство, вот всё соблюдая, как и подобает в современном мире, в цивилизованном мире, как и подобает. Мы все эти процедуры прошли, и мы хотим вернуть наше. Давайте будем сейчас соблюдать, если мы о каких-то международных устоях говорим, о каких-то взаимоотношениях, какой-то, я не знаю, взаимососуществовании в этом мире, если мы какие-то громкие тут вещи рассказываем, что как должен этот мир действовать, что в нём должно правильно, что неправильно, то давайте, пожалуйста. И пока среди нашего общества есть вот такие люди, которые на этих позициях стоят, от этого никуда не деться. Это рано или поздно этот вопрос надо будет решать. И решать его, именно отталкиваясь вот от этих правовых каких-то позиций. К сожалению, у нас в нашей среде есть много, которые не стоят на этих позициях, просто каким-то образом свои идеологии прикрывают этим, потом пытаются как бы сначала взять эту позицию за обиход, как бы, потом увести общественность потихоньку, опять-таки же в какие-то шарикаты, в какие-то вот в эти дебри. Да, вот этого много есть, всякого непонятного разного мусора. Ну, пока есть у нас люди, которые чисто трезво на позиции держат и об этом готовы заявлять, заявляют, И абсолютно нам тут скрываться, не скрывать ничего нечего. Это наше, мы ни у кого ничего не украли, ни у кого не отобрали. Это наше, вот то, что наш народ принял. И пока ему не дадут возможность, этому народу, на эти позиции вернуться и потом, отталкиваясь с этих позиций, уже другие какие-то решения принимать. Всё, что происходит вокруг этого, вне воли, вот в настоящий момент, в данной ситуации, это вообще всё тщетно и не является незаконным никаким абсолютно. Это ноль полный. Просто вот и позиция шла туш, и именно вот пока есть люди, которые готовы на этом стоять, об этом заявляют и своё требуют назад, кто бы вверх ногами ни стал, короче, там, Русня, Путин, ФСБ, ЦСК, кто бы это ни был, пока вот бандитские какие-то эти, у них прокатывают какие-то разборки, там, движения, да, в этой ситуации, но завтра или чуть позже, да, или, может, ещё раньше, всё равно все эти преступления и всё, что сегодня происходит и делается над этим чеченским народом, за всё это надо будет платить, выплачивать, потому что всё это незаконно сегодня, то, что происходит с чеченским народом со стороны русских захватчиков. Я пока всё, дистхила. Хили. Хила, хила, дистхила. Къам дуй, нохчийн къам. Нийсо, бакъо, вовшах юкъахь дуьйна. Цхьа а лай воцуш, хӀора саг дуьйна, ша санна ларам болуш, цуьнца йолу юкъаметтиг дуьйна, цуьнан йолу бакъонаш, шен бакъонаш цхьаьна у тӀе а юьллуш, цхьаьна дуьйна, плоскосте дуьйна, ойла йолуш долу къам дуьне юкъара низам тӀелаца и дӀалеладан, цуьнца нисдала цхьа а дуьйна вайн новкъа доцуш къам ду вай къам. ХӀунда аьлча вай нийсонна тӀе а хӀиттина, вай синош дӀа а луш, дӀа а делла къам ду вай. Цундела хӀокху дуьненан низам дуьйна вай юкъадахча, вай дукха сиха кога идуьттур долуш къам ду. ХӀокху дуьнен чуьра дуьйна мел долу халкъашца и нийсо, бакъо, вай вешан дуьйна йолу интересаш ларъян, яржан, доьналла, ницкъ, хьекъал тоьар долу къам ду. Царал лакхадийла гӀертар доцуш, царал дуьйна лахара хила ца дезий хууш, цара царний нисса хила дезий хууш, вай вешан юкъахь вай лелош йолу нийсонца. И вай и потенциал дуьйна, вай реализовать ян дуьйладала кхоьруш, и кхиболчарна дуьйна, цунах билгало, пример хилан кхоьруш, юха-юха боккхуш бу и вайца и тӀом. Вай паргӀат битинчу заман чохь дукха сиха кога ира а йиттина, пачхьалкхе хила дӀахӀуттур ю, гуш ду царна. И ницкъ вайна юккъе дуьйна мел бу, так, Ӏолли дуьйна, мачеха олу и гӀазкхаша дуьйна, эшахь ца эшахь гите санна ду. И мачеха дуьйна мел ю вайна юккъехь, хир ю и слоиша, церан соьмах Ӏехабелла, церан ницкъах кхерабелла, церан законо дуьйна охьатаӀбина, царах дуьйна бекъ. Но и нах изза хьал вайга латтаделча, вот чисто социальная дуьйна сторона хьалаьцча, вай Ӏедалх эцу бакъ а беккъаш, эча гӀум деш, Ӏийр йолуш слоиш ю уьш а дуьйна. Шайн гай чу кхоссу ма хилчахьана, шайн хьажо ма хилчахьана. Зрелищ и хлеба шайн хьаелчахьана, вай Ӏедал бохь, вай пачхьалкхе чохь, шайн бан безаш болу болх беш, шайн дӀалуш долчу алапах дуьйна тоам беш, Ӏийр болуш бу. Иза показатель ю, В том плане, что дона вай пачхьалкхе ца хиларий, оцу пачхьалкхе уьш бекхаш хиларий. Абсолютно дона, шаьш лелош долчу хӀуманна дона, тӀаьхьа уьш ца хилар. И предательство хилар, и против интересов народа хилар, цара шаьш догӀуш дерг дона, вай пачхьалкх низам хилар, цунна церан ойла а яц, тахана яарий, кхана дӀахьахкий, лам дона дохкарх. И ойланаш йолуш нах бу. Но уьш вай бу, вай наказать бан, наказать бан, вай дона поощрить бан, поощрить бан, вай кхабахь кхаба, вай веш бу уьш. Оцу хӀуманаш тӀехь вайна и нийсо лело хуур дуй хууш, и вайна бакъонаш ларъе хаьий хууш, оцу нийсонна тӀехь дона вай летта дӀадойр дуй хууш, хӀордчарна нуьцкъала сецош ду. Тахана царна бух дахар нисделла, но тӀом чекх ца баьлла. В историческом плане дона 100 лет, 200 лет, 300 лет промежутки. Надо считать их забитыми. Но саму войну мы ещё не проиграли и не проиграем дона. ХӀунда аьлча с каждым разом нохчийн къам гӀо, нохчийн къомо дона, маршо дона, хьайоккху, доказать до и езар ца хилча. Вай нохчий ца хилар дӀа а гойту оха дерриг дуьненна. И мел йоккха потенциал ду. Вай внутренний дона, вай ваьшка дона, зависит деш дона, мощный потенциал ю иза, чтобы быть самим собой и быть наряду со всеми. Дала мукъ лахь ду, вай къам цу хьоле дӀа а кхочур ду. И вайна юкъе адамаш дӀа а ийзош йолу дона, и империя зла дона, къемат йоьхна дӀа ца ялахь, цхьана агӀор дона. Кхечу къаьмнаша упорядочить еш ю. ХӀинца тӀаьххьара дона, шагарехь дона, тӀаьххьара дона, хӀокху дуьненна ницкъ беш бу и нах, бина ца Ӏаш. ХӀокху дерриг дуьненна. И боьха ницкъ цкъа цхьана рамки чу берзинчул тӀаьхьа, вай не просто шанс, вай не просто желание, вай необходимость хир ю вай вешан пачхьалкх хила, оцу пачхьалкхи чохь къам лелада, ларда, хиъда, хӀокху дуьнен чохь дӀалелда дош. Дала мукъ лахь, вай цу дийне кхочур ду, и хенаш вайн тӀе кхочур ю. ХӀокху дуьнен чохь шадолу хӀума дона, дӀадолалуш ду, чекхйолуш йолуш. И вайн дуьхьал болу ницкъ дона, церан бала, церан чекхйолуш ю, вай Дала мукъ лахь. Бу, и бу, ду. Вай доккхар дуй да, вай дуьненан. Эхар мел ечдар. Со хезаш. Ой, нормально, хорошо, кучу. Вообще, да. Хеш вац. Ша берш бу юкъара буьйлуш. Все. Ибрахим ву, Берз ву, СМ ву. Берз бор нормально, хеш вари шун, къамел деш, чекхволуш шун. Вац, вац. ХӀинца хьан йолаелла хьуна дика йогӀу. Иштта постоянно хӀокхун пӀелгаш ойтуш ю-кх цхьа. ХӀокхун атакаш еш, хӀокху чохь нормально дистхилар доцуш. Каждый эфир, кӀирнах, цхьа узу хӀинца дӀадаханчу кӀирнах хӀара яцара просто. Цхьа жима пауза лоцуш. Короче, эфир массо а йо, иштта, хӀара пӀелгаш ойтуш, хӀара дӀайогӀучу йоцуш, иштта. Иштта и гийла ши и пал кху чухула яржуш хенахь, иштта сецна ялар хӀара дац. Полностью. Кху чухула и ша болу и пал яржа и движенеш. ХӀинца, короче, сецуш и кӀел когаш туьйсуш. Явно, короче, хӀара вай кху чохь дуьйцуш долу хӀума ца дезаш пӀелгаш ойтуш ю хӀуш. Со эла гӀертарг ву дара, со латахь хезаш валанаг сан. ХӀинца вай дуьйцуш долу день независимости, вай хӀара таханлера де вайн праздник хилари, цу тӀехь вай как бы цу тӀехь латтари, иза хӀинца кху чухула дӀахезаш волу слушатель хуьлу иза, я вай махкахо хуьлу иза, я вай вахархо хуьлу иза. Нехан цхьа моьттар ду хӀинца хӀара цхьа будулакаш, хӀара динаш дӀахӀиттош волу, хӀара юкъайовлу долу. ГӀаскхаша ма-аллара, как грибы после дождя дӀайолаелла хӀара разный жамаӀаташ, Ичкери байракх, тӀогӀут ю, шуна а динарг, Делаца накъост лацар ду, цу тӀехь борз ю, хӀун а динарг АллахӀе доцург, цу тӀехь суннатехь доцург, хӀун а динарг доцург, цу тӀехь мегаш яц бохуш. Оцу позицеш тӀехь лаьтташ мел хилла йолу жамаӀаташ, хӀорш ша бешина под корягу назад отползти дина, опять под этот флаг дӀа а хӀуьттуш, опять шайн и жамаӀаташ, шайн и террористический организацеш ю, гӀаскхаша кхоьллина ю, уьш ма-дарра дийцича дац, просто оцу юкъахь йолу дебилашна дика ца хаьа, шаьш иштта за нас водить деш ю. ХӀинца оцу, аса грубо элар, хӀунда ду, хӀунда аьлча ца аьлча ца долу иштта. Церан ма-ярра цӀе ца яьккхича, ма-ярра а даже йоккхуш яц церан, ну, иштта мел грубо отозваться дина-кх царна. Оцу наха доккха зулам ду деш. ХӀинца вай дуьйцург а, цара дуьйцург а цхьатерра хӀума дац. Цхьа оцу байракх тӀехьа дӀа а леташ, цхьа шарикаташ, халифаташ, кху дуьнен чохь ислам дин дӀахӀоттуш, вообще иза цхьа смысл, я иза идея хьалхаяьккхина лелаш кхузахь цхьа а саг вац шуна. ХӀинца именно хӀокху партийный хӀуманна тӀехь лаьтташ берш, хӀокху группаш чохь хуьлуш болу нах, уьш лаьтташ болу позицеш, законно оцу меттехь вай къомо и маршон, и независимость, и некъ херчу моментехь, церан вот и хьалаьцна болу некъ буй, вот и позицеш ю-кх вайгахь ерш. Вот цу позицеш тӀехь ду вай, и позици вай дӀахеца йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча 300 тысяч адам дийна дӀадаьккхина вай, цхьа кхане а йоцуш, оцу боьха гӀаскхи боьха хӀума ю, церан и боьхалла ю, церан кӀела а дахана, цхьа кхане яц вай вообще, я вайна гуш а, я цхьа свет в конце туннеля а дац хӀокхунна гуш абсолютно. Цундела хӀара хьалаьцна йолу хӀара позицеш, хӀара вай къоман позици ю. То есть вай къомо хьалхаяьккхина позици ю, и до нах шайн синош дӀа а делла, хӀокху тӀехь лаьттина, иштта цхьа дӀабахана, вайн мел хилла йолу ущерб, вайн национальный хилла йолу трагеди, вайн там государственный, короче, в итоге полностью вай как бы цу гӀаскхашна кӀел дахар, и шадерг вайн нанести мел йина йолу ущерб, и шадолу и хӀума оцу позицеш тӀера бен ма, оцу къомо хьалуьйцуш йолу позици, хьалаьцна йолу позици яра, вот маьрша шаьш ма-девлла, вот с этих позиций бен вайна я хӀума а юхадерзалур дац, я кхана в будущем хӀара кханенца долу хӀума дуй, юхане оцу тӀе ца дахка, юхане и повторить ца дан, юхане и цу гӀаскхаша, царна дага ма деана, вайн коьрта хӀумаш етташ, цара шайн луъ-луъург лелош. Вот и хӀума ца дайта хӀара позици бен яц. То есть и вайн тӀехь дальше ца леладайта хӀара позици бен яц. Этих позици бен вайга дуьненна привлечь ца дало хӀокху вай тӀехь лаьтташ болу балан. Я цхьанна а агӀо вай кхин цхьа а дийца, я цхьа а, я бух бац вай. Я вай цу гӀаскхашна тӀехь, цара вайн тӀехь мел лелийнарг къобал дина, хӀа, нийса дина, бакъ ду иза. Действительно, тхан мел байина чур берш, гергарнаш, тхуна цара мел дина долу зе, Европе гӀолу цхьана дуьне мел ду вай дӀасатесна, циганаш санна дӀасадаржа дара, маттах хадар, гӀиллакхах хадар, короче, хӀара ша йолу вайн хилла йолу деградаци, хӀара ша долу хӀума. И шадерг, хӀа, и нийса ду, оцу гӀаскхи, хӀунда аьлча гӀаскхи тхан папа ву, тхан старший брат ву, цуьнан и леладан йиш ю аьлла. Или и позици ю, или вай юьйцуш йолу, вай къомо хьалаьцна йолу позици ю. ХӀан-хӀа, цара мел лелийнарг, цара тахана а мел лелош дерг харц ду, цара тхуна мел дина долу зе меттахӀотто а дезаш ду. Цара и кхана лам вайн тӀехь ца леладан, вот и агӀо хӀуъу дина хӀара дуьне, Ӏункар хӀоттина, хьаозина, чӀоган тӀера хьалаьцна, кхуьйту жуьгта хьаозбина, американча, церан ворре да хьаозвина, иштта и позици бен яц вай. С правовой позиции, иштта хӀара вай гӀуллакх декхадан дац. Остальное хӀокхара юьйцучул цхьа Будулайкаший, цхьа вал Балахи, вал Къудуси, вай хӀун а дина, батӀилла, батӀилла, тхуна шарикат дези, марикат дези, и ша бага гӀурт буй вайн хьагина, оцу гӀурт юкъал чекхдевлла. Изнутри дӀабийца хаьа вайн и гӀурт дац. ХӀара просто гӀаскхиш юкъа яьккхина проект ю хӀара, нохчий къом, нохчий полутруп чеченского народа, цу тӀехь паразитировать деш иштта. Цунах специально иштта дуьненна дӀа а гойтуш, цу юкъера Будулайкаш яц, царна иштта халифатчий, вай вообще чудесный иштта, шарикатчикахь Ӏийр ду, цхьа хӀун а динарг хир ду иштта, массо а мажош йолуш, массо а зударий дӀахьула а белла, дӀакъовла а белла, массо а, короче, компьютерш чохь, я не знаю, уьш хьан йийр ю ца хаьа суна, царна Мерседес, иномаркаш, хӀун а дина долу, ахьа де иштта чӀогӀа дика дехар ду. Машаалла, интернет шайиг йолуш. И шай, и сказканаш дуьйцуш, и цхьа сказочный цхьа халифатча представлять еш коьртачохь. ЦӀа кху дуьнен чохь цхьанна мо я хӀоттийна вообще эттехь, цунах тера цхьа а хӀума гина доцуш долу. Вот и хӀуманаш дуьйцуш, цхьа хӀун а дина, ва и сяма бохуш. ХӀара дуьне мел ду шаьш, массо а Ӏуьрг Христосе чета бахана, церан за пазуху чу бевлла, дӀалечча, цхьана дехарш дина, билгӀана, шайн личный тёплое место ю, и то еш иштта леларах, вай гӀуллакх ца толо. Цундела и нах иштта цхьа Ӏовдал баьхна вайн юкъера, и нах оцу идеологиш тӀе а хаийна, вара вай шаддо къам вай цхьа а дуьнено тергал дийр доцуш, оцу позицеш тӀе дӀатакхуш ду. Вай кхин дан а дац, или же вай полностью гӀаскхиш вайн тӀехь мел лелийнарг, мел лелош дерг, мел лелон дерг къобал дина къуртӀа а аьлла, хӀа, всё, иштта нормально ду. Вай дан дац, цара даг ма деънехь, вай изнасиловать до, уничтожать до, цхьана фронтышка чу кхуьйсур ду Украина, ша де докъун тӀе массо а метте. Тхо церан собственность ю аьлла, или иза къобал дина къуртӀа аьлла, иштта Ӏан деза вай, или же вай къоман хьалаьцна йолу позицешкахьа, и позици хьа а лаьцна, ма хуьллу ваьш долу-долчигахьа, хьажал, хӀуъу дина, и шайн позитив гӀуллакх, и шайн личный цхьа стройка йора аша, цхьа личный жизнь дӀанисйора, личный цхьа лечение еш хуьлу, а вот иштта, ахь в это вложиться ма дарра хотя бы 10% на общий национальный вот этот вот копилку ахь чу кхуьсси, всё, кхин цхьа а хӀума вай оцу позицеш тӀехь, вайна тӀехь лелийнарг, вайна тӀехь лаьтташ дерг, вот иштта бен вай. Иза юхадерзалой вайна ца хаьа, но иза бен вай цхьа а вариант яц. Нагахь санна цхьа кхин вариант чуй, цхьа хӀун аьлла вай, исламат цхьа нам шарикаташ хьадогӀур ду вайна. Цхьа хӀун аьлла тарикаташ догӀур ду, цхьана хӀуй халифаташ хир ду вайна бохуш. Я и позиция, я цхьа кхин позиция, хӀу чохь нагахь санна йолуш. Я вай къоман юкъахь цхьа нах бала. Пожалуйста, мы можем подискутировать насчёт этого, посмотреть, если правильные какие-то варианты есть, возможные, да, или же лучший вариант — это под руснёй къуртӀа аьлла, как бы под русню дахана полностью цара шайн лаахь изнасиловать дийр ду, шайн лаахь дийр дац, иштта Ӏад а деза вай аьлла. Или эту позицию, любую позицию мы готовы выслушать и подискутировать, и найти выход реальный, действительно. Цхьа харцо цхьана вай кху чохь юьйцуш делахь, иза а тӀелаьцна кийча ду вай, бакъо нагахь санна хьакховдуш ялахь, давайте вместе будем, короче, двигаться тогда к чему-то. ХӀара дера баьхна деза къамел, просто цхьа вай разъяснить ца дой, хӀокхуза вай цхьана позицеш тӀехь дац. Оцу будулайкашка цара использовать еш йолу независимости атрибуты, флаги атрибуты, государственные атрибуты. Цу нехан оцу хӀуманашца вообще бала дӀа а бац, церан самое главное шайн идеологиш коьртачу царна чу йолуш. ХӀокху Европехь йолуш ван идеологиш тӀехь лаьтташ болу нах бу, хӀокху И полностью шадерг игнорировать еш, вахийна Европа массара цуьнан пайда оьцуш, шайн кхузахь нормально дӀатарбелла, дӀатасабелла, игнорировать еш, и вай къам а цу юкъера хьал ца далийта, иштта оцу дебраш юкъахь, оцу болото юкъахь латта, и сказкаш дуьйцуш, шайн гӀаскхи оцу церан муьлш бу уьш. Начальник чу дац, дийцича, канал дахлур ду, шу дистал. Ибрахим, тхан ши дош элира аса, шу шайвегге нохчий къам, оцу хӀуманна бала мел верг декъал ву тахана дерш денца. Ну, цхьа хӀума подчеркнуть дала лаьара суна, и хӀума, хӀинца цхьаболчара, дукхахболчара, чохь вахуьйша, разный каналаш йина, шариат, мариат деш бара, бусулба дин хьадаккха баьккхина бара гӀазкхий, хӀун аьлла бохуш, къамел Делан кхетам бала, ваьккхина, дуьне кхуьйр долу. Хаза дӀахӀиттина вай. Ну, ислам, иза 90 официально действует. 97 год. Вай хӀума ара а довла, вай наха шен синош охьа а дохуш, и маршо хьаяьккхинера, и бусулба дин хӀоттам дуьйладелла хилла долу хьал тахана вайн гуш ду-кх тӀаккха. Иштта и хӀума ду, тахана вай маршонна тӀехь ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дела шуна баркалла. Хеташ дара сан, цул хьалха, СМЛ хьалха ас къамел деш хенахь хезаш дара. Дага вистхуьлуш вац, я Telegram болбеш яц, цо ца кхета? Олар тӀехь болх бан ма ца бо, чуьра арахуьйсуш, и СМ дона, къамел зин, зин, зан, зин, зин, зан бохуш. Зах суна. ХӀа, са гал йолу ю, тӀе чу ца вало, хӀинца чу вала велла, дудос ю, хӀу юра, хӀу деш бохуш. Ӏаддан цхьа ириш корта ца баьхкича. Баьхна болуш сага вист ца хилча юккъерна, ас цхьа хӀума ала мега. Масала, хӀинца иза независимости де вайнаьха меттала муха эр дара теша. Масала, хӀинца эцчохь хьаьжжа со дошам чохь, govzala.com тӀехь. Независимость лаамалла. И тӀаккха, масала, национальная независимость. Къамнин лаамалла, лаамалла. То есть лаамаллан де хуьлу и тӀаккха. Йош, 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 независимость. Маршонан де халац иза, примерно. Муха юха ала, анонимус, ца кхетара со. ХӀа, точно ца хаьа суна, независимость. Маршо, маршо элчан ис тера хета суна духуш. Маршон де. Йош, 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 пачхьалкх, независимое государство. И олна чухс. Ну, анонимус, маршо, иза хӀу юра, freedom, ца freedom, а независимость, масала, английский меттала freedom, freedom бу, independent, independent ду, то есть хӀора понятие ши дош ду. Цо тхаьш йош пачхьалкх, йош, йош. Независимость. Да, да. Хозуш дуй вай? Та жим дехо де къамел дона, хеза ца хеза. О, дуьне токхо. А так, шу еш, а так, шу. СМО независимость боху дош, цхьа перевод элира нохчийн маттахь. И дика ца хезара суна, цо хӀун элира те? Хьан, со кхетар ца кхетар. Йо. Стрим дӀа а яьккхина, юха а юьйлам ца еза, ца чӀогӀа бала йолуш. Цхьамма а хезаш вац. ХӀун гӀалат яра? Алло? Сага ву? Дийца дика хеза шу хӀинца. ХӀаъ, берза хеза хӀинца. Но хьо-м хеза, кхин сага-м ца хеза. ХӀокху чу оператор цхьа хир ду-кх. Телеграман ду дос или хӀола цунах хьаэлой теша? Так, хӀун хуьлуш ду вай связех? ЧӀогӀа ледара ю, сага хезаш вац, валла сага хезаш вац. Со а хезийта яхьа тамаш. Группа цхьаьна телефон чохь ю, цхьаьна компьютер чохь ю. И яла и телефон дон, наггахь цӀанъеш, и от этого дон, мусора дон, интернет. Компьютер яла то же самое, цхьа программа использовать еш хӀума ца дахь. ЧӀогӀа звенеть ду кху, каждое слово зин, зин, зан, зин бохуш ас ду. Берза, соьга боху ахь, хьаьнга боху? Берза боху, иштта яц цара. Яц, яц. Ас бохург ма, у кого дона, в телефоне или в компьютере дона, данные группы дона, жими компьютером нисъеш, дика дар бахара. А ИбрахӀимс яц боху иштта. Цхьа полностью с толку сбит ву-кх, сам вообще хьал ца леташ. Шу вуьйлуш, эр вуьйлуш, шу вуьйлуш. Иза хьаллетти сан. ИбрахӀим, indépendance, независимость, нохчийн маттахь шен агӀор яла пачхьалкх аьлча муха дара, муха хета? Шен агӀор, шен агӀор ду, яла пачхьалкх. Суна хазахета, шен агӀор яла пачхьалкх. Логика ю. Муха олура цунах, йозуш йоцучул пачхьалкх ца олура цунах независим? Шира замехь дӀаяьлла пачхьалкхе гергалахь ву-кх со, аьлча, иштта ма хета суна. А ша пачхьалкх дош вайнеха а дуй, хӀун махка ю дош ду, а пачхьалкх до, эца падишах, паччахь, пачхьалкхе, ца тера дохуш хӀума дац. Ца хила мега суна сайна ца хаьа, аша бехк ма билла, аса ца гӀурт буьйцуш хила мега. Хоьттуш ву со лаам дела. Да, иштта ду иза. Просто багдирзина-кх иза и пачхьалкх. Всё равно вай дош дац и пачхьалкх. Иза а ца лелош, и республика леладар в тысячу раз гӀоле ду, и массара а международно лелош ду иза. Но вай маттахь а цхьаъ хила-м деза цунна. ХӀинца и мохк бохуш долу хӀума, оцу чохь вай цӀахь а разные историкаш уьш, как бы, задействовать бина, цара кегадина, или, как бы, мохк, мехк, это типа падишах, мохк, это государство, иштта определять деш. Но мохк это всё равно ближе к территориальному, то есть территория. А мехк, да, это вообще не подходит. Мехк куьйгалхо другой, где мехк наоборот, информационная ситуация. Цхьа жимма чо ледар ма ю вай, цхьа жимма метта я. Дика метта яьлла хӀара иштта, но это мало. Надо больше информационно с нашим обществом работать. Потому что и будулайчество всё равно дукхах ю. Его больше, они со всех дыр. И их ещё раскручивают. Независимая страна дона, цунна хӀун дош карадира шуна дона, алиш, со чуьра арахвасан, ца хезара суна шун дискуссия. Иштта ца еза независимость, а ца еза. Хьо халифатти, шарикатти уьш дуьйцуш хулари, тӀаккха нормально. Маршалла хуьлда шуна, веза дика. Далла дехар дой вай тахана дукха дезачу денца. Дела декъал дой. Дела декъал дой. Ша вег нохчий. А ваша хатта делира, суна хӀара карийна. Чеченское независимое государство, нохчийн маттахь муха эр ду? Ас эр ду, сайн агӀор. Йозуш йоцу республика эр дара-кх цунах. Ну, республика иза вай международный дош ду, ну, вай дош. Вай дош а хила деза-кх цунах. Суна словарь тӀехь карийнарг дуьйна, шен лаамехь йолу пачхьалкх. Ну, сайн агӀор. Ца хуьлу и дош тӀаккха. Русско-чеченский словарь аьлла ю-кх аса. По шариату, кто захватил власть, то все присягаются. Тесла независимая республика, йозуш йоцу республика. Ца олура. В смысле, Чеченская республика олура? Масала, не, независимая республика, независимая. Нийса боху, йозуш йоцуш алар. Йозуш йоцуш алар. Да, цхьаннах йоьзна яц-кх иза, как бы, йозуш йоцуш республика. Нисло-кх. Оха словарь тӀехь ошибка ю-кх дуьйна. Множественное число. Шайна лаамехь йолу. Не, личный, Пачхьалкх — это всё равно не наше слово, падишахское. И республика не наша. В такой ситуации как бы лучше республику применять. А так своё слово какое-то. Ну и мохк, буква единственная, мохк. Просто мохк — это территориально, да, в основном. Хотя у этих, у датчан там ден мохк есть. Директор телевидения. Вай дайши мехкан кхел яцара лелош, мехкан кхел. Ну да, мехкан кхел. Государственное кхел. Что за мед, Мурат? Судебная система же мехкан. Яра. Ну, да, из мехкан, если государственная судебная система. Сейчас получишь, сейчас. Степан, Парламент хӀун олура вайн маттахь? Кхеташ хӀума яц теша иза. Кхин хӀун яра, кхин хӀун институт яра вайн? Парламент ша понятие римское, ну, европейский. Ял хеташ сан, кхин цхьанна дуьне тӀехь, кхин цхьанна меттехь, цигахь юкъадаьлла дац Европа. Кхин цхьанна дуьне тӀехь дац, дацара кхуьйду. Ну, коллективное правление, юкъас. Дукха чу коллективного управления. Западный вариант государственности. То, что у нас было, это аналог римского сената. Старейшины, которые сенат, Степан, что-то вроде этого. Даже переводится близко. Вай ца кхочу, Кхин хӀун яра вай? Мехкан кхел вообще орган иштта. Институт. Мехкан кхел, кхеташ хӀу, важа хӀун яра? Неправильно дош толуш дуьйна да. Маликашка аьлла цо. ХӀинца президент вара, парламент яра, суд яра. Три ветви власти. Маршалла ду шуьга, кафирш. Хьо дуьнен тӀехь цара динчул дика кхин хӀума придумать дина цхьа а хӀума вац пока. Цунах терра цхьа кхин цӀераш тохуш, иза ду хьан гуш дерг. Каждый стаг маьрша хила веза, муьлхха динехь валахь, динехь вацахь, иза а ду кхеран. Это массо а, массеран цхьатерра бакъонаш ю кхеран. И вай испокон веков хилла ду. И цхьа а новый хӀума суна-м ца го. Просто цӀераш ю-кх новый цхьа иштта. Массанхьа а аьлча кхеташ, массо а къаьмнаш кхеташ, цхьа универсальный под любой язык. И латинский мотт болу, и латиница йолу дера хир ду-кх иза дукхахьолахь. Вуьшта кхин цхьа а вай дайша придумать динчул чӀогӀа, хаза, дика хӀума придумать дина цхьа а къам суна-м ца гина. Это суровая жизнь заставила сделать так, чтобы сохранить нацию. Да, просто, знаешь, так, это суровым хилла, если бы эти вонючие империи хотя бы их оставляли хотя бы 100-200 лет подряд в покое, мел чӀогӀа Ӏаш хир бара уьш. А битина ма бац, охьаховш битина ма бац. Уьш охьаховш буьтуш боцуш хилла-кх церан, до того мощный низамаш долуш, юкъа меттиг йолуш. Это лулахошца хӀу лело деза, массо а хӀума шен, массо а хӀуман барам, лерам, тӀалам ша даг долуш ма хилла цигахь. Воюющий, вечно воевать деш боху цу тӀехула. То вот эти бедуины грёбаные вонючие приходят со своим вонючим исламом, то монголы, то персы, то турки, потом русня. Вообще, охьаховш битина ма бац, нах чохь дӀабийш, тӀехь хӀу бедар йоцуш, дӀабижина ма бац, шен герзашца дӀа а буьйш, хьала а гӀоттуш лелла бу уьш, представь деш. Каждый божий день, как на войну. А оккха паргӀат маьрша долуш, да, цхьа жима комфортно, кхин законаш, цхьана смягчить до, вукхана чӀагӀдо, дӀасахьош, да, конечно, цхьа дӀанисделла. Ну, цаьрчул гӀоле хӀума тӀаккха придумать, пока цхьа хӀума дина дац суна. Дубаха вай, хьадуьйла олуш ду, любой дин, любой низам, любой къоман кхетам, цара хьоьгуш долу къа а хьоьгуш, вай дуьйцур дац, тахана дуьстича кхочуш дац, цхьацца долчу хӀумаш дуй, дер дац. Ас ца боху, со церниг царна мегаш долу гӀоза леладой бо, ас навязывать деш дац, но суна-м иштта гой. Доцца дийцича, парламентский республика хила еза-кх вай. И вай иштта решить далур дац, къоман харжам бан беза. Не, вай иштта яма ю парламентская, президентская, ю вай по конституции. Масса чам баьккхина. Ара проституткаш дац, дохкаделла. Всё равно парламент у нас высший орган, принимающий законы, принимает, то есть законодательный орган. 2000 долларш хьаоьцуш къам доьхкина, хӀокхара чам байина цунах. Это тешам байина, чам байина. Цхьа таг вахкуш хьалаваьллаг вара, хӀинца хӀо дин парламент яц, представь, дин. ЙогӀа йогӀун цхьана къайлаха вахуьйш, цхьа куьйгаш тӀехьош. Не государственная религия ислам, атеист грёбаный, и язем чу-чу. Я, де да, къанделла вира. И шарӀ суди, и парламенти ма йорах йохкалуш хилла вай. Хилли, представьте, да. Вай до вух суьйли кхарах вела а волуш дуьйцу сигара. По 1000 евро цхьа кху кисет таӀета де, аш мел чӀогӀа дийш бу хаьа бохуш. Суьйли, бидӀа йо, суьйли кхарах вела а волуш сигара, Султан Мирзаев. Орш юьйцуш. По 3000, да, и вуьша кхе хӀуй хӀу бу моьттун. И вуьша кхе хӀу бу моьттун. И вуьша бу уьш, асам суьйли муха вуьйлуьйтур ву шех. Вообще суьйли муха вуьйлуьйтур ву шех, ала? ХӀокхара шайн бела меттиг баьхдер ма буьйлуш. Вот со асам вуьш бац, вуьш вуй кисан хӀумаш дегӀаш, вуьш молниш яц, труха яц, шарикатский. Иза труха ма ю иза. Иза яц, царал дӀаяьллаг ю, царал дӀадолу проституткаш ду уьш. Это Аллахи закон, ой, Аллахи дин бохуш. О, уьш, суна и дин дуьйцуш, и шен гӀуллакх деш ерг, двойне дӀаяьлла хӀума хета. ХӀунда же а ю и. Это Далла тӀехьа лечкъаша цхьа Дела, иштта цхьа Дела вайзаг, цхьа Дела гергалта, ух, вай чӀогӀа диннехь вара и, чӀогӀа ламаш, чӀогӀа Ӏункарти яра и. Дела, и по теме ду, да, Ибрахим, а я хаттар ду. Представь, цхьа нахана гӀаж миш еча, цхьа параллели нах расстреливать бина центре дӀахӀиттош. Юха ши бӀаьртин по 3000 доллар кисин дехкина, дӀабохкабалар. И нахана хӀун наказание ю аьлча? Просто представьте движение, да? Пожизненная тюрьма. Пожизненная тюрьма. Дела, тюрьма чу латтош иштта, эран хан а яй ма еза цу ублюдкаша. Ас иза Америкехь сан закон далар. Это урок. Электрический стул дац. Цу тӀехь, электрический стул тӀехь сайн шарана йогӀуш йолу свет дӀалур яра-кх ас. Цхьана дегӀан сайн дин домана йогӀу свет кховар яцара-кх ас цунна. Цхьа жимма прагматик хила дона, ичкерийский демократия дан йогӀуш яц. Некъ дӀабайтиш цаьрга дона, просто дона. Америка демократи ю, стол тӀе хаа, маха тух, дер ю демократи, ци къомо хаьржина закон ду. Шина бе ме яц, а в основном там нефть смерть. Не, ха суна, аса массанхьа ю ца боху. Вообще, ас и цигахь сан даларе, ас бесплатно сайн шарана йогӀу ток, сайн доммана йогӀу, на год йогӀу ток дӀалур яра-кх уьш цу тӀехь боттаг ба ас. Царна и дичи а Ӏебар вацара, на самом деле. Ну, дала, нохчий къомо хаьржина низамаш дуй, уьш хедо са цхьанна йиш яц. Уьш хедича ша чувуллур вуй хаа деза нохчичунна. Резко карт чу деха суна. Тахана, я, и нах расстреливать беш, решенеш еш, нахана гӀажмаш еш, лела а лела, по 3000 кисин ма таӀийна, Аллах, виццал, шарӀа дицдала, сразу кӀелбоьлхуш бу-кх и нах под Россию, да? Вот. Удуго вацар би дуьненна жигӀа тӀаби. Впервые нападён на кафирова. ШолгӀачу дийнахь телефон яьча. Ну, Борис, Казбек пришёл недовольным. Что, что, что? Бо, вож вообще вейш вац со кхунах. Уже хаа ма хаьара, хӀун ю. А я больше единицы не называл, Борис. Я сказал, как могу, так и помогу, Бар. Я не сказал, он один. Это уже кхоьс ма кхоьсни, я лох. Цунна 500 делли ца, я хуелла ца. 1000 евро даийтина хила мега приход тухуш. Ху эр ду кху. Да, во аш молодцы, Турция шен вилла, вилла йо. Но, кхидӀа бола везар вуй хиъна, Ӏойчу хӀукху, Дела воккхалора церан, долу гӀуллакх чекхдаьлча дийнахь, цаьрца цхьана нира яьлла, елла ца карайо-те, ас дуьйцург дош дац хьуна, цуьнца долу гӀуллакх чекхдаьлча дийнахь цаьрца нира дӀатухуьйтур йолуш ю цу гӀазкхаш. Цхьана елла карор йолуш ю хьуна. Хьуна тахана именно и нохчийн къам маьрша долуш ду аьлла, и шайн цхьа жимма просто и гой царна и момент, месяц, два, год ю, и всё, короче, бесполезно. И цара, и хӀара шарикат, бурикат юьйцуш, хӀара лелаш йолу, хӀара петухи ши, начиная от Закаева, заканчивая Турция, и ублюдкаш. Дела дуьхьа ю цара уьш, просто за неделю-две мочить-йира, сортирах, там, не знаю, шарф не так завязал, хӀунда приступ сердца, хӀунда с балкона, хӀунда выпал бохуш. Уьш ша еш цара шаьш хӀунда йойур ю хаьий шуна? Ло, Гаагера ублюдкаш хьаялийта шайн хозяеваш шайн лела указанеш полностью уьш портрет собрать дан дезаш ма дуй цигахь, преступленеш юй кхаьрдина йолу. Эцу идеологи чухула нохчийн къомера мохк муха баьккхира, муха Ӏехара, террористаш тӀе муха тиллара, связехь мила вала, ахча хьахьакхийтара, ша полный цепочка ма хуьлу уьш, вай нохчашна хӀокху дуьнен тӀера Ӏедална уьш кара буй де, цара уьш хьадийца буй лой, полностью, короче, хьагучудолуш ма дуй, сразу момента море. Цара шаьш бойур болуш нах бу-кх уьш. Эдига, хьуна дукха дика хаьа. Хаьа, Эдига? Хьоьца долу гӀуллакх чекхдаьлча дийнахь цара хьан цхьанхьа нира яьлла хьо каройтур волуш ву. Цундела хьан йола къанъелла вира, цхьа жимма таг хилла хьо, иштта покойником ты можешь считаться, ходячий покойник. Хьан юьйлу чу юьйлуш, шаьш тел бит бале, дӀа муха бийца, шайн ден докъа тӀе шу йогӀуш. Вообще цхьа тагал, доьнал, яхь, цхьа, вообще цхьа хьасабиш нийша, цхьа тег хуьлуш, цхьа хьаса хуьлуш, цхьа стержень. Вообще ни хрена яц шу дегӀах сица. Хьан юьйлу, дӀабийцар шаьш тел болу бит, хӀара къам даха дезаш ма ду, шу ублюдкаша мица ду, гуре, путанаш, Аллахьан путанаш долчу дӀадоьдуш ду. Ва хьан юьйлу, чу дуьйлу, дӀадийцар нохчийн къоман тӀехь шаьш динарг. Ва шайн доьзалшна муха баха меттиг иза къоман юкъахь. Ва цхьаъ елла таг хӀунда ца йолу шуна юкъахь, хӀун ду дан? Ва и иштта-вуьшта гучудер ду, хӀара уже всё, гучудаьлла ду хӀара по факту. Просто аша подтвердить дичахьана долу хӀара. Шу елчи, шун пожизненно, шун посмертно, шун уголовный, иза ма ю шун, статьяш туху, шу преступник шари дӀа а йовзуьйтуш, дуьненна, доьзалшна, хӀара хӀума юха ца хилийта, аша кегина бо, хӀара мел бо, гӀурт дӀабийца безаш ма бу цу къоме, хӀара шолгӀа ца хилийта. Дера бу историяш юкъахь. Ва тӀаккха шаьш иштта хьаяьккхина, хьан хӀун ца волуш, Дела, хӀара дина, хӀара бакъ ду, хӀара а дира, хӀокхахь ахча а делира, хӀара язъе элира, оха хӀара язйира. Вот шун хотя бы нохчийн къам, Дела, хьажа, доьналла кхечу, я къинтӀера дер ду шуна и къам, кхин хӀумма а ца хилахь. Ва достойно дӀа ма гӀо ву аша, хӀун е, я шу хӀун хилла? Лайш еш ма яра йолу. Ва шайн доьзалшна корта хьалтаӀа вац, хьажа, меттиг ти мукъана ву дуьнен тӀе, да. Шу доьзалш баха безаш бац нохчийн къоман юкъахь. Шаьш нохчий бу бохуш лела безаш бац шу дуьнен тӀе. Ичкери паспорт дезар дац царна, даций? Посольствоца гӀуллакх хир дац, даций, и дегав шу бераш, нохчийн посольствош. Хьо меца елла дӀайоьду шу, старый пердун. Хьо кхин хӀун ала де, хьо хаза аьлчи, муха аьлчи вообще дезаш дац. Шу дуьхьал кхетча бохур долуш ду хӀара аса-м. Хьо дуьненахь сийна цӀе ялахь, тӀаьххьара эр долуш ву со шуьга. Это пусар гӀам беш вац со шу. ХӀо къомах даш хӀунда ца деша, цхьа жима къомца лерам тӀе, вот, ах миллион хӀаллакьхила адамийн сий мукъана хӀунда ца дошу, ублюдкаш? Ва шайн ден дакъа текхаде, аша текхаде. Вообще, цхьаъ яьлла таг ца йолу шуна юкъахь, случайно яьлла. Шаьш динарг тӀелаца доьналла дац шуьгахь. Ва хьадуьйла шаьш уже, шу уже, эцу империно шаьш мочить дийр долу шу долу шаьш йича шоккхахь годами бешанохкуш киллерш ма бу шуна латтош. Цхьа заданин латтош, представь дой аша? Ба ма бу вайн, хаа ма хаьа. Шу цара просто в один прекрасный день, пару дней шу миччанахь я шу замочить дина, цара шаьш дӀайохур йолуш ма ю шу, шуьга хьа ца дийцира. Ва хьаюьйла, хӀинца шайн шанс йолчара хьадийца, шу так и так йойур ю шуна цара. Нах йоцу хӀумаш. Роберт, къиза. Маршо ву. ХӀунда аьлча, ахьа тешам бац, хӀунда аьлча, дуккха нах. Я по себе. Шозза со вербовать вара дан дела, болх бийр бара, ФСБ. Ара бац. Ара нах бу йош, къамелаш деш. Цхьаммо ша вахкелу ма ца олу цхьаммо. Хьанга-хьанга олуш дац. Цхьа шен пайден хир волу стаг использовать. Муха йир ю? Эс дин ца вир ю? Мел ю агӀор? Дин юкъ яхкхеча агӀор. Шен къоман къа ца хеташ. Къамел деш волу стаг вара и даккхий. Шен къоман бала боцуш. Ахьа малар миччани, халиф, малар миччани. Шаьш лелийна бан хьоьга кӀур гуч ца баккхийта. ХӀунда аьлча ахьа дӀадийца долу делча, гойшан хӀара стаг иштта ма вара, вуьшта ма вара аьлча, ахьа и мел долу и дин, кхин хӀумаш, мел долу хӀумаш разоблачать до-кх ахьа. Цхьа хала яьлча, дӀаваккхий стаг вац. Бас хӀара къоман бала боцуш цхьа къамелаш деш атта дуй цхьа хӀара, дӀакхелла хӀара шахид хиллера. И нах баьхьа иза-м ялсамане бахнера бохуш, цхьа атта къамелаш деш болу нах бац. Вайна тӀедиллина дуй, хӀара дуй, эр дац вайна тӀедиллина, машиш. Уьш цхьа белчеш атта шахидаш хуьлуьйтуш тур. Уьш ялсамане бахнера. АллахӀ дукха везарг шена дӀа ма вуьгу бохуш аша. Цхьа атта къамелаш деш, и белла болу нах бац. Цаьрга къа ца хеташ, не, значит, бу хьуна, хӀокхеран ма кӀезиг бала бу хӀорш. Ва са даг чохь дерг ма дац хӀокхеран, хӀокхеран и дӀакхелхинарг мел дерг гагуш ву. Цхьа атта къамелаш деш дац. Дуккха нах болх беш бу хӀу, Дала ма хӀара гучудер ду хӀара, хӀума дац. Мел верг. Но юхашул, и хӀун ду, цаьрга юхашул хӀума ца леладай, цхьа йист даьлла Дала мукъ лахь. Россия хьал тиша ду тахана. ТӀом барт йоьш дац, конец дика хир йош яц. Как Первая мировая война. За царя самодержавие, отечество. Цара тӀе кӀел вай самодержавие, шаьш йохаю отечество. Какой там, юха вовший бай буйла, масийтта шарах тӀом бу цара. Эц Первая мировая войнахь беллачул 2 миллион салти велла гӀазкхи, а вовший тӀом беш масийтта миллион вийна цара, мацалла кхидӀа белла. Короче, дукха дам делла, иза дуй. И хуьлу-кх цунах. Хьайн къоман бала беш, наоборот, цхьаъ ларвина, ларви. Зуда, бери, кхиниг. Мала, Сирия ма хьежадехьа зударий бераш дӀа. Наоборот, кхуза ма бала бера ала дезаш долу дуй. Шен къоман дог лаза, цхьанне тӀулгани АллахӀ дуьхьа къам кӀел кхийса йиш яц вай, эцал иштта дукха дац, тем более барт бац. Иштта положение государства велиси. ХӀинца вай кху чохь тахана дуьйцуш долу хӀара независимость де. И шайн дерг цхьа пайда боцуш даьккхина. Оцу чухула и интернет чухула, массо а меттехула. Цара хьалха къуьйсург хӀун ду ца кхеташ дац. ХӀинца хӀара тайп-тайпана йина йолу президиум правительства, ЦК КПСС, юха Закаева правительство, юха цхьа хӀун аьлла, Саралаьповое правительство. Ну, иза-м йоцуш дика хан ю уже. Делахь, короче, тоже хӀокху юкъахь фигурировать деш яра иза. ТӀаккха хӀинца керла кхоьллина жамаӀат правительство мила вара? Сулейманови. ХӀокхара хӀун хуьйсу иштта дика тӀаьхьа ца кхуьуш дац? ХӀокхара, оказывается, хӀокхара цхьа хӀокху юкъахь вообще къийса хӀума а дац-кх. Шаьш-шаьш йиллина болу цхьа пал бац. И гуча а ца боккхуш иштта цхьа разные шарикаташ, разные версии шарикатов. Цу тӀе таса а белла бохкуш хилла хӀорш дац. Мел чӀогӀа светский верг, винчу дуьйна дӀа галстук чу хьалакхиънарг, короче, ша верг полностью. Хьаланехь маж йош верг всю свою жизнь. Оцу чохь пионер санна, короче, мел болу кефиршна ша иштта преподносить веш верг, ша верг хӀорш шарикаташ дӀахӀиттош хилла, оказывается, разные версии тайп-тайпана иштта. Шарикаташ къуьйсуш, тхан шарикат иштта ду, шу шарикат. Цхьа хромой ду, короче, тхайниг. Хаза бос болуш ду, шуниг иштта ду. Цундела хӀара ша долу хӀара адам иштта заблуждение а дахийтина, цхьа вообще, цхьа политический темы, цхьа национальный вопросы, государственный вопросы, цхьа иштта ша верг абстрагироваться а дина, тем более там на фоне шугника. Постоянно мел яц бара шугнех ма и, массо а агӀор. Хьан чу Ӏуьйчу кхерамаш. Так, на фоне этого, короче, окхара и ша ерг цхьа, муха эр ду, цхьа перемешать дина, цхьа хӀун ю ца хуу гина доху. Общественно-политический гӀуллакхах. Иштта цундела цхьа путаница ю вай общество юкъахь, цхьа хӀун ду, мила ду ца кхеташ там. Самый атта дерг чисто цхьана колодец яккхий Лимпопо. Делахь, короче, цхьа колодец йоккхуш Ӏатар волий ду шен. ДӀавоьдий цхьана Бангладеша, ненан тера колодец йоккхий. Сан я не знаю, короче, так. Дестичун тӀера йоккхий. Уже ша верг чуьра чекхваьлча дац, уже болахошна тӀера. Уже иза, короче, шадерг дӀаделлачул тӀаьхьа кхин хьан тӀера йоккхур ю ца хууш, 44-м году цӀера дӀабохна болу нохчий. Царна тӀера Бангладеша, короче, маьждиг ду-кх хьаделла дагадеъна. И вообще чӀогӀа идея ю. Ас иштта цхьа наггахь иштта ойла йича дац, просто оцу Лубянки чохь приход еча дац, даггара дац. Но лаьттахула керча а керчаш, приход еча, Ӏаш хир бу-кх уьш. До того цхьа нелепо оцу Тузико муха бара? Вы тупее, чем дубовый лес. Никто, вы поверили в такую чушь, бохуш дац. Вот точно, дац, и картинка бӀаьргаш хьалха хӀутту-кх суна. Иштта хӀара ша верг запутать вар ду хӀара. Ша йолу общество и, хӀара цхьа хӀун яа динарг и, цхьа политика юьйцуш болу нах и, цхьа галстукаш, костюмаш, цхьа кеча а лой чохь. Иштта къамелаш деш даьлла. ХӀокхара и дуьйцуш хилча бохуш. Иштта шаьллиг аддичина, цу тӀера иштта дӀаваьккхи оцара. Иштта ю ситуация. Юха шаьш мел кегина болу гӀуртий, и дӀакъайла а кхоьхьуш дац. Оцу юкъа мел хилларш. ХӀинца гой цара оцу Березовскичо хьалуш хилла долу и ахча дац. И половина единицы. Удугаван Казбек Махашев вуй тахана, подружский шиц цхьаьна оцу церан, оцу заведени чохь ву-кх иза, церан оцу хӀу ю иза, театр чохь. ХӀинца иза, короче, и Махашев, и Удугов, цара оцу Березовскичуьнгара и 2,5 единица хьаоьцуш, оцу юкъахь бохкуш. Суна-м ца го цигахь цхьа Ӏарбо я катар, шуна бакъдерг дезахь, я цхьа братья-мусульмане. Цигара цхьа, да, во время войны цигара туьйсу бохуш, иштта копейкаш яра. Оцу вай цӀахь волу Абу Умари, цаьрга волу цхьа копейкаш яра хьаоьхуш, сай шина бӀаьргана гина ю суна и копейкаш, яц. Ну, вот и до войны, вот между двумя войнами и копейка, суна оцу хьагуш долу картинка, да, цаьрга гӀолла цхьа копейкаш эгӀна цига къамел доцуш. Но цхьа и хьа а ца хеташ, напрямую хьаийна ю хӀокхара 2,5 единицы ши и Березовскичо, и хьа чу детташ. Фу условия яра Березовскичун 2,5 единицы дайта? Какие условия? Сакъина доуьйтуш ду цо и Удуговна? Я шариат дин дӀахӀоттуш ву вуй Березовский? Бисмилла. ХӀун условия ю, хӀун интерес ю? Жуьгти ву бохуш, аша вуьйцуш волу Березовскичунна, цуьнан хӀун интерес ю Нохчийчохь? Шарикаташ дӀахӀиттуш ву иза, хӀун деш ву, хӀара исламский порядок хӀоттуш волу Удуговани, Махашевани, царна 2,5 единица хьаеийта. Эцу кху чохь и разный мультфильмаш йохуш йолу, и по-русски цхьа Чингиз, Стрингиз ву, и Чингиз ву, Ахматов ши, цхьа разный цхьа, шаьш цхьа бух поднимать бой, Ичкери, Бичкери бохуш, цу чу хӀинца шу долчохь ю-кх и Махашев, шу цхьаьна ю-кх цигахь. Меллаша хьан тӀе а озий, давай цхьа кино яккха. Какого хрена Березовский платил, русский чиновник, зачем платил будулакам, устанавливающим исламский порядок, нах идуш, и ша болу палки гош, 2,5 единицы? Какого хрена? Я извиняюсь за грубость. Хьош догӀу мел болу Масхадови, Дудаеви, короче, оцо и дери, вукхо важа дери, цхьа хӀун а динарг дери бохуш, цхьа сказкаш дуьйцуш Ӏаш бу. Шу ю-кх цигахь, шу ша йолу, шуьца дехьа яьлла, и хан бий, уьш хьагула и. ХӀа, уьш да, цундела бац, дийнаш хьагула и. Аша нах хӀунда идина, муха идина, Ханбиевиг хатта, с кем идбина, русскишна тӀехь геноцид дина баха аша? Русский къоман тӀехь цигахь. Давай расследовать е Ханбиев верг, Махашев верг, хӀу ю цигахь, ша йолу Турлаев верг, ша баш цигахь дӀагула а бай, Кадыров верг. Расследовать е, нахана тӀе а ца кхуьйсуш, ша геноцид ши, шаьш Березовскишкара хьаийдина долу ахча, Кадыровн мел хьан хӀу ахча делла? Мы строим исламское государство, наша конституция Коран бохуш. Это только спасёт нас. Дела, Амин, босарна хӀунда деллера? Сайн гинарг дуьйцур ду аса, суна гина ахча, тхан наха вовшах диттина ахча, да, суна сайн бӀаьргаш гина, и банковский упаковкаш по 100 тысяч долларов, дац, жартна, этӀа а еш, чуьра пачканаш хьа а йохуш, дац, уьш цхьанне метта, дац, хӀинца банки чохь печатать дина хьадеана ахча дара, суна гина дукха ахча дара, иза масийтта рюкзак, ящикаш чохь дуй, дӀасакхуьйсуш. Иштта, и метта Москвара хьадогӀуш ду-кх, ша дерриге а, цхьа проблема йоцуш. А ты докажи, что не Аллах. Вот, я хьаьчуна, и суна хезна долу, хьакхехь долу миллионаш дуй. И хьан-хьанна кхочуш дацара, нохчийн маьрша некъа бу, Масхадовна а ца кхочу, представьте. Масхадовна а дац кхочуш. Паччахь волу, да, цунна а дац киснахь, сом доцуш ву кагахь, дукха теттина ахчанаш. Ахмадов ваьгна ду, массаьрга а дукха ахчанаш, дукха закон. Масхадовга дац. Представьте. Я суна а дац. Цхьа дуккха берашна а дац суна, хьа, дукха бераш. Кхин дан хӀума а ца хилла, дан хӀума доцуш, аш къам бина долу бераш. Первый тӀем тӀехь, шолгӀа тӀем тӀехь. Бакъ, со волчу даьхкина, хьо волчу цхьа хӀора са цхьа, цхьа ву аьлла волу хӀара, хошка цхьа ду моьттуш дац. Со вац, а хошка ву. Бераш кинуть дина. 2001 годехь со аьлла, уже цхьа тайпана план кхоьллина, кхо цхьа ялхой вовшах тухуш аьлла. Доху тӀемалой кинуть бина, видите, что цхьа цунах пайда баллун дац, тӀемалой уже кхисса а кхиссина. Ялхой аьлла цхьа тайпана аьлла, цхьа проект кхоьллина воллу шу кхара. Бако хьагулбеш бу кхо. А те тӀемалой хӀокхунца хиллаш дӀакхиссина бу кхо, цхьа хӀума дош бац, представьте, ойла еш. Кинуть, да уже не выход уже, тӀемалой, цхьа, никак, хӀокхунна коьрта чохь план хийцаяларх, хӀара шен чекхдалахь, шен цхьаъ динарг хила гӀерташ ву, сех кинул, ялхой, я чу кхолу, ялхой боху проект хуьй, а боьдуш тӀом бо шо. Вот представьте, иштта хӀара дахана тӀехь и хӀумаш лелош мел аьтта. А цхьа и йистел цхьа толам хила, хӀара нах ма бу Ӏедале кхача гӀерташ. Белча цхьаьнцце нах бала бац, хир дац. Представьте, хӀара нах вайн даима цхьа куьйга бен гӀерташ. Хьажа. ХӀунда аьлча, элриг гучу вахаш, хӀума ца дахь, гучу баьхна, хӀума ца дахь. ХӀара нах бац вайн юха дуй, и хаза къамелаш деш. Цхьа нах подкупать беш, цхьаьна цо сом лур ду, вукхо лур ду, ахь цо сом деллера аьлла, газа цхьа эхь доцуш йолу маттана шер йолу, цо нах питаш бу, иштта нах эгӀа беш, хьадалий ма ду вай къам дац. Гина ма дай, гина дацара, сайн тӀехь лайн дацара, бераш тӀехь гина дацара, хӀун дийр ду ца хууш, дан хӀума а доцуш, бисина бераш дуй, лоьцкъаш лелаш. ТӀом бан цхьа хӀума а доцуш. ГӀазкхи дӀасаелаш бу царна тӀе а тоха, валла, аьтто боцуш болу нах бац. ХӀокхаьрга кинуть бина. ТӀемалой бойда деш бу, хӀун дийр ду ца хууш. Уже ялхой цхьа проект юкъа йоккху. ХӀун ду, хьажахь, представьте, хӀокху нехан коьрта чохь долу хӀумаш дац. Хьажа, ветеран, Березовский, хӀун чиновник ву российский? Период 96-х, 7-х, 8-х, 9-х годов. Секретарь Совета Безопасности, он Секретарь Совета Безопасности. Ну вот смотри, русский чиновник. Хьажа, русский чиновник, секретарь Совета Безопасности, то есть российской безопасности, он отвечает деш. Помощник, секретарь. ХӀинца хьажал. Курирует все силовые структуры. Даже не секретарь, а наоборот, начальник. Не помощник, а начальник, то есть секретарь. ХӀинца хьажал. Этот человек присылает 2,5 единицы Удугову, который устанавливает исламский порядок в Чечне. Зачем? Какое, как, что это за договорённость, это межгосударственная выплата какая-то? Что это за бабло Удугову платить? Вай кху чохь дуьйцу цхьа разный, хӀунда аьлла нагги цигахь группировкаш яри, там, Аль-Каида яри, Хрен-Каида яри. Причём здесь Хрен-Каида, Аль-Каида? Какого хрена русский высокопоставленный чиновник, который отвечает за безопасность, является целым секретарем Совета Безопасности, секретарём по-другому, который берёт и 2,5, ну, неполные 2,5 единицы пересылает Удугову через Махашева. Это чё такое вообще? Что это такое? Куда, зачем Березовский эти бабки дают? Определённую работу. Даёт для того, чтобы объявить. Аллаха дуьхьа. Аллаха дуьхьа. Плюс и шолгӀа тӀом болабаллалц Определённую работу даёт, не просто так. Да, сотовая связь полностью. А может, бисмилля, он бисмилля даёт, бисмилля. 100%. Ибрахим, жугтиш и дин извращать дини, исказить дини. А тут выходит, что жугты, наоборот, за распространение платят деньги. Как это так получается, действительно? И баха, сакхар по-любому жугти ву аьлла списать ма вина, русский чиновник, российский, пофигу его происхождение. Но именно вот эта вся будулайческая среда, жугти буй, масад дуй, асад дуй, ласад, и хӀумаш юьйцу, давайте тогда, вот жугти, секретарь Совета Безопасности Русни, какого лешего он платит установителю исламского порядка, он даже не чиновник, это вообще параллельная вселенная, там, которая устанавливает исламский, баллотировалась, ну, которая полностью троллила президента, там, тут нам наши начальники предлагают нам комбайны, фабрики построить, или же мы впервые нападём на кафиров. А кафир ма ву хьуна 2,5 единицы хьаятин. Алло, тут чё, мы чё, все подопытные эти, что ли, чтобы тӀехь шпилить-то? Не, свой кафирин. Магомед Ахмад-Хаджи вара иза. Христиане, иудеи, собаки Аллаха бохуш, хӀедаш байа беза бохуш. Я не говорил 100, 150, я говорил, сколько можете, бара цо. ХӀун боху хаьий шуна? ХӀокхара хӀун эгӀийнера аьлла. А тумсос ма эгӀа вай. Миллион хьаоьцучен. Халитов яра а эгӀа бу хӀокху. ХӀара ХӀуду говс эгӀийна хила хӀара ву-кх Березовский, вац. ХӀокхара эгӀа ма вай, таг вукхунна хӀун ду ца Шер ву по телефону, по телефону, ага. Ой, тумсос эгӀийна хилча, аккха, ХӀуду говс хӀунда ца эгӀо? Халитовс эгӀийна. Айхин хилча, хьажа, ветеран, айхин хилча, это как бы 2,5 неполных единицы, это же бюджет Российской Федерации, то там в этой махинации, если эти деньги, они как бы шли на какие-то махинации, на личные какие-то эти из государственного бюджета, то Махашев там в них замеш. Почему мы не видим суд Махашева, где судят за 2,5 единицы, участник разграбления там туда-сюда? Я оцунах ца хецо, я не пойму, это что, так всё просто, что ли? Чё здесь такие дебилы? Ца кхеташ меттехь, валлаху аӀлам аьлла, Ӏад а веза, ца кхета меттиг, цигахь и олу. ГӀо дина хир ду-кх кхарна, кхара эгӀочун, АллахӀ ву-кх, бӀаьргаш буй, затуманить бина, шаьш эгӀадой ца хууш. ХӀунда аьлча тумсос эгӀийна, Халитовс эгӀийна, Янгулбаев жима кӀезиг ахчана эгӀийна, но вукхара по-крупному эгӀийна. ТӀаккха Удуговс теттан тӀехӀоьттина эскар долуш, цо бакъдерг аьлча, тумсос на себя миллион. А хӀокхахь эзаршкахь тӀехӀиттина а болуш, 2,5 дукха ма дац, тем более и делла а дац. А больше получается, тумсо повезло. Ша цхьаъ бен вац, миллион заработал, а вукхеран дӀасакъоста дезаш хир ду. Нет, сейчас они просто во второй раз они поумнели просто. Хьалха секретарь Совета Безопасности дойуш тала ахча. А хӀинца они поумнели, Кадыровигара даьккхина аьлла дац. Да, на вешалку навесить, как бы скинуть на этого. Типа это у них между собой разборки там какие-то. А вай нуцкъал вац с барского плеча граин хилух. Дела, и нуц, хьенан мила нуц ву ца хаьа, ну, вот полтора, неполные полтора единицы лямов. А, нуц ва, хӀинца хьажа, вот смотри, смотри, хӀара хӀун ду, да, вай ду цигахь ФСБ юкъа а дахана, и ша йолу расследование йина, и ша беш уьш к ответственности притянуть вай дан деза. Я не пойму, вайна а кхуза ша дерг хьагуш ма ду иза. Алло, 29-й, Тузик, который приезжает в Европу, когда вы якобы его преследуете, вай, чӀир дӀакхайкхина. Субханаллах, ла илаха иллаллах, ма страшно хӀумаш. ЧӀир дӀакхайкхина. Короче, иштта разборка ю кхуза йоьдуш, ша ваг Джамбокс ши, разные, цхьа телепузикаш, разные связи буьйхуш. Потом кхузахь хӀун хуьлуш ду, короче, Закаев мне не брат, а вот этот мой брат, только когда на акиде брат. Тут у нас получается, что Шмаков, директор, всё время директор Русской электросвязи, которая одна из самых ответственных организаций в установлении русской оккупационной администрации в оккупированной, ну, как бы, гӀаьсташ муха олу, короче, усмирить деш йолу регионе. Начальник является Шмаков, Шмаков, который, Шмаков, оказывается, ваххабист, шайтан. Путь Ахмад-Хаджи — это борьба с шайтанизмом, шайтанами. А тут у них Шмаков шайтан. И он где? Он на бутылке? Или почему? Где суд? Алло, где расследование? Что там? На кого они работали? На Запад работали? Бутылку по размеру не могут найти. А? И хӀун ду цигахь хилларг, алло? Почему 2,5 единицы не расследуются? Куда это? Зачем эти бабки? Секретарь Совета Безопасности из русского бюджета даёт такие огромные бабки установителю исламского государства, который сейчас спокойно где-то здесь тасуется. Не то, что тасуется, под левыми фамилиями, вот этот Идигов, вот этот, Идигов говорю, Удугов, этот шнырь по Европе ездит. Это кто ему документы сделал? Да, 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 кто? Конечно же, братья русские. Ахлю Сунны валь Джама'ы, русские мусульмане же братья. Представь, под носом сидит человек, который призывал убивать всех кефиров, бля, который призывал убивать русских, не русских, резать. Представь, де в Турции хьан Ӏаш ву спокойно, вольготно. Цига вогӀийта, Красиков вац цига вогӀийта. А до нохчи кӀант вуй шен къоман хӀуманна до ара. Центр Берлина и вет Красиков каро. Это? А и Турценаг хьавало, и цигахь Красиков вогӀийта, там, мачет сортире, Красиков ца каро. Кхета, мел дерьмо ю. Кхаьрца бу кхара ша беш. ХӀу Тумсо хьажа миска. Аллахо маьнги кӀелара жов хьакховдина. Бисмиллах, Тумсо таӀе, тӀехьа йолу цунна аьлла. Аллахе цӀе а яьккхина, тӀехьа а веллина, полици дӀавелла-кх цо. ХӀунца Аллахо хьаелла йолу жов тӀехьа муха йолура? Бисмиллах, аузу биллах, аузу биллах, астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Иштта буянахь бу кхуш. Юхане камера хьалалатина. Хьуна а юллур ю, хьан паччахьна а юллур ю. ТӀехьа жов бохуш. Юха охьа до цӀахь шишан тӀе цхьаъ хиъшина хӀара охьа а хиъна, важа шаьш санна йолу суьйли важа яц ма ду. Поп яц Лубянский ма. Молла ша бохуш, лелаш цхьа халат тӀе цхьаъ юкъа. ХӀун ю цуьнан цӀе? ХӀун яра цуьнан цӀе? Межиев, Салахь яц, и гнида яц, и осуждать веш вара, типа, цо тӀехьа шиш доллар, нормально ду аьлла. Ва хӀара ша ву паччахьна, Даудовна по адресу дӀа а вуьйцуш, массарна а жов йолуш, Рембо. Это шу тюрьма чу, ну, и до, полицейский участок чохь хиъ Ӏаш, цигара хьан мохь бетташ ву, представь, де, бре, Швеция. Хьан мохь бетташ ву-кх демократический Швеция, ас хӀинца дӀа а веана, шуна тӀехьа юллур ю жов. Ас жов йохуш ваийтинчунна тӀехьа а ваьллина, ас хӀокху полицига дӀавелира шуна боху. ХӀетий шу кхаьа лелош? О, шаьш цхьаьна ма ю. Ой, цкъа Австри вега вацара шу, ИбрахӀим, цкъа тӀаьхьарчий приход кхечу цхьаъ вара шу. Рамзан шуна хӀун аьдинг даллийла. Рамзан, хӀун аьлла, хьан да яра хӀун аьдинг? Тупой, как ты, да, сынок далеко не ушёл, бохуш. ХӀума шуьйцан. Вот, кху чу ваьнна цхьа Ампукаев вацара, ахьа тхоьга хӀун де боху бохуш. Цхьа хӀун аьдина, хьо цхьа цӀа шу вохуш ма ву бохуш, цхьа дуй. Эцера йиши кӀант вуьйцу цхьа полностью. Вуьйцу, вуьйцу цхьа. Та, телевизор чохь, цӀахь хи Ӏаш ву-кх ши закон, Рамзан совещание чохь. Просто де ден, нан, вари де, массо Ӏуьрга а хьежа. Вообще, цхьанний цхьа ца хуьлуш санна Ӏаш бу-кх. Это, шайн информация иза нахера хьалахь вай еш, царна вовшех хӀу дийца мегаш ма ду, цара доцу забар еш санна, нанна ма туху наха вовшех. Хьайн ненах сте е а олу-кх цара забар ечу ха, представь дой вовшех. Сайн шиллергана хезна ву-кх со цаьрга, вообще коьртана дика ма яц и ублюдкаш. Шайн иштта галваьлча нийса ца алахь, короче, нийса ца алахь, чӀогӀа опасный моменташ ма ю цигахь. Шайн вовшех уже привыкнуть дина до. Иван, машалла, бале муха олу. И санна олу-кх цара уже, хьан ненах сте е а дӀавала, дӀабо. Вовшех иштта къамел до-кх цара, представь деш. Да, да, аса заметил, да, да, как будто бы цхьа дуьхьал олуш санна. Вообще цхьа хӀума доцуш санна уже иштта олу-кх цара вовшех. Привыкнуть дина уже. Нийса ца алахь, боккха бала ма буй. Это Ӏуьргаш дохург, нахехь ма гӀули, нийса ца олуш меттиг ю, да, опасно хӀума шу. Рисковать ден ду. Ну, шайн уже во вкус войти дина. Ну, уже построение а боху, построение, короче, цхьа молокосос яц, меркалар чуьра дӀаяьлла ду. Квартире дола яьккхинчуьра къотӀалвинарг хьавалой, цхьана а хӀун аьдинг хӀоттой, вукхан вай хӀу ю ца хаьа, короче, я цхьа а мотт хууш яц, я нохчи, я гӀазкхи, я кхин дуьнен тӀехь болу цхьанна а къоман мотт. Цхьа хача элина, ша яьлла иза, короче, иза бохьа болчарна тӀе чу яхача, и ублюдок, и. ХӀокхара лелош дерг, къаьхьа де ма ду хӀокхара вообще уьш. ХӀа, ну, ша долу хӀума, ша долу хӀума иза тӀехьа а доху, бусалба боху ша берш, бусалба вежарий хуьлу хьош. ГӀазкхи, тумсо, бусалба ваша хуьлу хьуна, Шмаков вуй. Обычный русский парень, который принял ислам, иншаллах, наш брат, мусульманин. Иштта по ушам ездить деш. И дерьмо яц, и вонючий арабский. И идеологии, вообще человека ненавидящая, фашистская, мерзкая, къоман мел долу хӀума хӀаллакдеш дерьмо яц и. И чухула ду вайгахь тахана латтош долу хьал. ХӀокхара ма дийца боху хӀинца, цхьа чувство задевать йира боху цхьа. Чувство шу задевать муха йо, шу цхьа а дин дойуш ца хуьлуш? Шу хӀун чувствош ю? Шуна цхьа а аят ца хаьа, цхьа а хьадис ца хаьа, никъад ца хаьа, и пайхамар вообще мила хӀу лелийна ца хаьа шуна цо. Я цуьнан сират деш дац шу, хӀу лелош и ублюдок лелла ца хаьа шуна. До молланаш и чохь соьга вийцинарг, шуьга вийцинарг, шу дайшка, неношка вийцина пайхамар кхузахь вац шуна уже, алло, 29-й. И лехча карош вац шуна, туьйра ду шуна цара дийцинарг. Сказочный персонаж ву вайга вийцинарг. ТӀема волуш, цхьа дика гӀуллакхаш деш. Робин Гуд ву вайга вийцинарг. Шена ца йиъна, нахана яош. Ва эца хьадийш, иза аьлча чохь ву уьйчу, полный дӀаяьлла хӀума ю, суна бехк а ма билла, шу чувство ши ца чу, вообще плевать я на хотел ваши чувства. Но иччур ублюдок, аш я, ян суна хӀара пайхамар ю, ахь ца ала, хьо вуй, хьо юйри, хьо мичахь йий, шу зударшах наложница буй бу бохуш, суна цӀогам дойур дац, аш я цхьанне нохчичунна дойур дац. Ца шаьш защищать еш йолу педофил и хӀу ю, хьажи тӀаккха хьадуьйлиш. Кхара дуьйцуш долу хӀумаш хеза-кх вайна. И бусулба вацахь нохчий цхьа ледар хеташ. ТӀом бинаш, бусулбанаш мажа хеташ бина тӀом уьш бара. Вуьш бойббери хӀара цхьа хӀокхеран кхетам буй, бусулба вац нохчий вуй, нохчий вац-кх. Представьте, дуккхера дуьйцуш хеза ду-кх вайна. Нохчий бусулба вац. Ледар хӀума юш дуьйцу кхара. Шен гӀиллакх-гӀуллакх долуш волу нохчий ледар ву-кх бусулба вац. Делахь шу бусулба вежарий буй ду Пакистанехь, Бангладешехь, шу вежарий Афганистанехь, Египтехь берш. Уьш муха бу хьовсийша шу вежарий дуй, нохчий боцуш бу. Аша аккха до, но бусулба вежарш бен тӀом ца бира, мажа хеташ бен. Вукхара ца бира хӀара, хӀунда аьлча вукхара хӀун дара хаьий шуна? Вукхара тӀом бан цхьа ницкъ бацара, шуна сом-ком лора. Ну, аша динарг гуш ду-кх вайна. Аша динарг, аша сом-ком делча, и тӀом баьккхара. Аша и бераш эгӀа а дина, и тӀом бинарш, аша бусулба бу бохуш, нохчий бераш дарий? Уьш бусулба бу бохуш ма дац. Нохчийн бераш дара тӀом бинарш. Бацара цу юкъехь египтянаш, Ӏарабаш, аша и мел долу цӀе хийца а хуьйцуш ду, бусулба цхьаьна яьлла болу, джихадехь болчара бен ца бери, жамаӀаташ бен ца бери бохуш дац, жамаӀаташ берера олу аша, вукхара ца бери, бой дари. Шу жамаӀаташна ахча мичара хехара вайн? Вайн леш хьакхоьхьуш дара кхин. Вукхарна дацара кхин ахча. Аша и жамаӀаташ гуллина Дагестан чу кхиссара, хӀунда аьлча малар хӀитта дуьйцуш ду-кх вай, уду госмассер. Аша зен дира-кх. Цхьа а жамаӀат йоцуш, эцу кӀенташа тӀом бина, маьршо яьккхира первый тӀем тӀехь. Вайн гуш ду-кх и? Яьккхира-кх маьршо. Ой, кхин цхьа тӀом беш коча баьллира-кх цхьа нахана. ЖамаӀаташ бен ца бери, хӀара дери, жамаӀаташкахь берш нохчийн кӀентий бара-кх. Аша просто церан арабалар, идеологи хийца а хеташ. Аша царна хӀун хьехам бора, ахь царна ца хаьара, хӀунда аьлча АллахӀ дуьхьа беш бацахь, важа тӀом лоруш бац, хьо велчи а, АллахӀ дуьхьа беш бацахь, вайн хеза ду-кх аша, и мел долу хийца а хеташ, и бераш эгӀа а дина, юха и жамаӀаташ тӀом беш, и мел йолу ахвар жамаӀаташкахь долуш нохчийн бераш дарий. Аша хӀара халкъ эгӀа а дина дац, шуна просто эхь ца хета, эццал къам ду, использовать до-кх аша. Ву виш бойда дери, хӀара дери, важа дери, весниг нохчи вара-кх. Нохчийчохь беш бара-кх цара. Дера бацара, я Дагестанехь, я Кабардахь, кхечархьа. Иштта хабарш дуьйцуш дац кхара. И нохчи цӀе беш. Добавить йи дара, ахчанаш хьакхаьхна Кутаев вара шуна. Ахчанаш, массо а банданашна ахчанаш хьакхоьхьуш отдельно, Масхадовна ца хоуьйтуш, цуьнга ала ца волуш, массо а банданашна ахчанаш кхоьхьуш Кутаев вара шуна. Шеца тӀера процент хьа а оьцуш, ахчанаш кхаьхнарг и вара шуна дӀахаийта. Я где-то около метта эхь хетар дара, со цхьа интервьюш лахь, личный враг Путина Кадыров аьлла яздо. Не, сабар де. Хьайна яздо, эхь ца хета, Кутаев, личный враг Кадырова Путин. Хьо маца хилла те личный враг? Хьажа, именно хӀинца хьуна тӀехь бохкуш бу личный враг Путина, хӀинца интервью хьанна дӀалуш ю иза, личный враг Путин, хьажа, хӀорш муха лелаш бу нах эгӀо. ХӀокхо ца аьлча, цхьамма язъеш ма яц. ХӀокхо интервью чохь мел ю меттехь яз, иштта язъелаш олий, значит, язъеш ма яй и. ХӀунда аьлча хӀокхунна цхьа реклама ма яй, иштта личный враг Путина Кадыров аьлча, цхьа хӀума ду моьттуш. Ду иштта цхьа нах эгӀош дац. Хьо маца хилла личный враг Путина Кадырова, самое интересное, и ду-кх вай. Кутаев дона через Ходорковского латтош вара-кх ахча. Ибра, бехк хилалаш юкъа ваьрта, окхучуьра со арахваьссара, на 5 минут арахваьснира со. Ибра, суна ца хезара хьан жоп, и нохчийн маттахь перевод, Чеченское независимое государство, нохчий шайн агӀор делла Ӏедал, иштта аьлча муха хета? Нохчий шайн агӀор делла Ӏедал. Аьлча вай нохчий хӀумаш тӀе ца лоцу, иштта боху шуна дош дуй. Масала, наш вай сторонник мо эр ду нохчийн маттахь, сторонник, вай гергалхо. Наш сторонник, нохчийн маттахь аьлча, вай гергалхо. Аьлча дац, масала, дӀаолу, нохчий шайн агӀор делла Ӏедал олий. ТӀаккха вайна тӀегӀуттуш верг цунах вай гергалхо олу. Муха хета хьуна, ИбрахӀим, хезаш валахь? ХӀинца хӀокху чохь хеттара цхьамма. Чеченское независимое государство муха олу нохчийн маттахь? ХӀинца ас сайгара иштта олу. Нохчий шайн агӀор даьлла Ӏедал. Иштта муха хета хьуна перевод нохчийн маттахь даьккхича? Нохчийн маьрша пачхьалкх. Нет, тут маьрша нету, тут свободное слово, дош нету. Это отдельно можно, да, маьрша, свобода сказать. Но хӀокхахь чеченское независимое государство. А нохчийн маттахь нохчий шайн агӀор даьлла Ӏедал. Аьлча муха хета база. Масала, хӀокху хӀуманна тӀехь сторонник хилча. Сторонник, вайца верг ву, вай агӀор верг ву. Вайца верг, вай агӀор верг. А гергарло нет. Гергарло боху, хьан родственник боху, санна ду родственник. А, да, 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 да. Вайн муьтӀахь верг. Муха бара? Вай агӀор верг, вайца верг. Аха. Шина агӀор алалуш хӀума ду-кх и. Вайца верг ву и, ду а цхьа доцца волчун. Вай агӀор ву и. Уьш цхьа досконально донести дан гӀерташ. Уже тӀе а тадеш а дийза ду-кх. Уьш цхьа хьайн вай еза вайшинга сиха кхетош. Вайца верг ву хьуна олу а доцца. Уьш вай агӀор ву и, вай хӀуманна тӀехь ву, вайца ву. А, вай. Сторонник боху, сторона. Сторона, юьцу ю а, юьцу, иза а нис, иза нохь перевод валча, вай агӀор верг ала деза хьа. Вай агӀор, вай сторона тӀехь. Эцу кхаччалц нисделла далара француз, иза тхан охьаховшийна, вай маьрша паччахь а ховш, лингвисташ хьабалийна, муха хир дара те бохуш, дела, ма хаза Ӏаш хир дара вай, цу кхаьчна далара. Довха чайнаш муьлш гайта заварка ялц. Да, дӀаязйина, вай агӀор верг, наш сторонник. ХӀинца и первый тӀом дӀабаьлча, цхьа самукъадаьллинца, настенна хӀума дагго хӀинца Дала мукъалахь, цхьа тола а тоьлла, эццал оцу пачхьалкх дӀа а яхана. Дуьненна тӀехь мел йолу меттехь цхьа хьоьжуш бара-кх вай, хӀинца хӀокхара хӀун до те аьлла. Вайга хьоьжуш хӀинца. Цхьа нах хилла дӀадаха йиш йолуш дара вай. Цхьа кхин до того уважать дийр долуш, цхьа пачхьалкх кхолла а гӀерташ, вовшийн ларам а хир болуш. До того са бо хӀинца пачхьалкх кхуллура. ХӀун хуьлу хьовсийша? Цхьа тӀом ца бина нах мажош шина ара а бовлий. Жоьгал лело бина. ЦӀена НАТО корманаш ю, нулевой. Адам и дош, представьте, вай цӀе яц беххина ю. Адамаш и дош, дигарш детташ, центрехь автоматаш етташ бойуш. Представьте, и беххина йолу цӀе яц. АллахӀ закон хӀоттор шу мичахь дара хӀинццалц? Шу цхьа а жамаӀат хилла а ма яц тӀом боьдучу. АллахӀ закон хӀотта. Представьте, и цхьа хӀинца дуьне хӀорш цхьа маьршо кхолла гӀерташ бу моьттуш, вайх баккхий а беш мел болу хилла болу нах, пачхьалкхаш, къаьмнаш хьоьжуш, цӀа ду дац ца долу. Америкехь бойуш, вай Уругвайх массарна а нохчий бойуш бу-кх Россия эшийна. Массарна а. Представьте, цхьа жоьлгаш ара а йолий, АллахӀ закон чекхдоккху олий, дигарш детташ чу веана, Новозеландец англичанин волу связь тесна, нохчийн связь бан езий, строительш чу баьхкина болу, уьш бойуш. Дагестан, Буйнакск, 97-й годехь хата баьнна тӀехӀуьттий чу лелха. Шу до де, тӀом дӀа а баьлла, хӀара цхьа маьршо яккха, шу кхин цхьаъ, мигир дац. АллахӀ закон дуьйна чекх, делла хӀара нохчийн маьршо, хӀара къам Ӏадда а дитий, цхьа ара а бовлий, цхьанхьа даьккхина делира уьш. Арш хьоькхуш, схьа хьоькхуш, ца лела хӀума а дитий, юьхь маьрша, аккха дуьнено хӀорш ма яц, маьршо езаш хӀума шорш ма дикарш ма ю. Цхьа маж Вашингтон, цкъа маж ца йитина, тӀом дӀабаьлча маж Вашингтон мел вега рацеш, автоматаш яц. ТӀом бина таг вац тхан юьртахь жамаӀатехь, цхьа а. Первый тӀем тӀом бина цхьа таг вацара, и хьалхаваьлларг цхьа жима эца юкъаяьлла. И молодой кӀант, и 20 шо дац цуьнан, 20 шо дац цуьнан. И использовать беш, шаьш бина боцу дела, и бина аьлла, цуьнан цхьа опыт, цуьнан хӀун опыт ю, цуьнан ма хаьа ца. Цунна тӀехь цуьнан ца. Жоьлгаш ара йолу кхечерчакахь, ва цара пачхьалкх какой уьш ца кхоллийта гӀерташ ара болу. Ца кхоллийта гӀерта нах ма бу уьш. Именно ца кхоллийта. И Масхадов Ӏедал ца кхоллуьйтуш ду, мел верг хӀара Удугов, хӀара мел йолуш ваьлла ара а яьлла. Мел йолу меттехь жуьлгерх дӀахоьттина. ТӀаккха аса ойла хӀокхарна юкъа оьгӀадилла а ма дац аьлла. И балхор волу, цхьа метте йоьдийла дац, жуьлг юкъ мелле метте дӀахӀоьттина. Пачхьалкх ца кхоьллина, гӀазкхаш ду оцу деш. Цара, конечно, пхи сом лур ду, туьма лур ду. И ахчанаш хьа а оьцу царна балха а йо. Юха тоьхна, юха Дагестан чу. Дагестан чу ялхий, нохчий цӀе беххий тӀе таьӀа, хӀунда аьлча вай цхьаммо хаза дош эр доцуш агӀор дуй, нохчий цӀе беххий, уьш байа а безаш нах, хӀунда аьлча уьш бехир болуш бац, цара арш хьоькху, схьа а хьоькху, АллахӀ закон, Иерусалим хьайоккхур ю, Москва, меллиг йоккхур ю бохуш, балтат дина, тоьхна конце чу лелха, цӀе бехха йина, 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 чу лелха. Цундела цхьаммо гӀо ца до, дош ца олу, я журналист ца, цхьаммо гӀо ца до-кх. ХӀорш бу-кх. Вайн ямартмин, хӀара вайн юкъе, хӀара ша, тахана нах эхь ца етташ, къамелаш деш. Юха Сири хьовса бу кхара нах, кхеташ шу, хӀара къоман тӀехь шу хӀун дан гӀерташ тера, хьаша, испун шу хӀун дан гӀерташ? Шу хӀума дан гӀерташ бацара, шуна хьалха йоллумаш яц. Аша до Европехь кхечарна гулдеш долу ахча хӀара аппарат дуй шу, хӀара жоьлги аппарат содержать дан гулдеш болу, цхьанне гӀийла нахана гӀо дан дац шуна. ХӀорш шайн до Турцехь кхечарна шайн доьзалш да а дууш, балан болуш, Ӏаш ма бу. ХӀорш кхаба, ахча ма деза. ХӀорш 1000 доллар цхьа стаг батте вер ма вац, хӀокхеран доьзалш ю, ма хӀокхеран аппетиташ ма ю. Минимум 5000 доллар ахча дезар ма ду цхьанна. А хӀорш бӀаьннашкахь ма ву, представьте, баттах цхьа миллион ахча ма деза. ХӀара нах просто цхьа жима кхаба бан, хӀорш бӀаьннашкахь бу, ас цхьа 100 стаг лаьрчий бан ас. ХӀорш нах эгӀа а беш, жихӀад де деза, юха аша жихӀад де деза, аша до чу боьхкина, цхьа зударий Сирехь арабаьккхина, шаьш арабаьхна нах бийцийша и ахча а дайина. Цкъа дуьххьара и зударий бераш арада, акх до цхьа тӀом бочара а дӀахьуьйтур аша. А шу шаьш дууш, аш ма дош, нах эгӀа а беш шу. Эхь ма ца хи. Эхь да ма дац, къам кӀел кхуьйсуш дел болу нахана дуй, аша тӀем тӀехь лелийнарг хууш ма ду вай. Хууш дацара, цхьа хӀума а дара. Шуна дохьуш долу ахча мичара дахьар дийцийша? Хьан тӀе хьакхоьхьуш дан, тӀемалош дан дацара кхочуш, шун дара шу структура. Значит, шу сан цхьа отдельно шун цхьа хьадохьуш. Эр ца дар, я Масхадовна а ца лора, кхечарна а ца лора. Иштта ду кхара хӀума дац, хӀара тӀе кхара нах эгӀор бу-кх шуна. Мила эгӀалуш ву? Цхьана хӀуманна бала боцуш верг эгӀало. Но бала а боцуш хьекъал доцуш верг эгӀало. Бала бу хьан, только хьекъал дац-кх. ХӀумма бала боцуш верг эгӀалур ву хьоь. Бала бу, только хьекъал дац, хьекъал, а бала а боцуш хьекъал долуш верг шоьга ца эгӀало. Хеташ иштта ду кхара хӀума. Ветеран, оцу Басаевна делла долу ахча хӀунда делла дара? Мам ца елла, ца хедара. Дес товш ма дац кафирш. Ветеран. А, ветеран. Оцу Басаевна делла долу дона, и миллион доллар дара, и мел дара дона, и хӀунда делла дара, да? Вот вале хӀума ду-кх и, вале езаш хӀума ду-кх и. Вайшимма просто миллионаш луш ма дац. Тем более, уже герш гулдина нах бу, прицел тӀехӀиттина, уже жамаӀат шу-кх. И тебе, ты просишь деньги. ТӀехӀиттина нах бу, вай, просто и ахча дойла ма дац, и просто ойланаш. Тим секретарь Совет Безопасности, и ма ву уже паччахь ларе еш. Ас вале хӀумаш ду-кх. Уьш дукха хьакхехьна уьш. Ас ИбрахӀим бохучо, и суьйличо, ша ма ца зо, уггар кӀезиг миллион доллар дахьа ша бара-кх. Но ойла йо-кх вай, хӀун ахча хила те, тӀехь кхиъ лаар-кх вай. Но хьан-хьана кхочуш дац-кх и. Дера дац. Цара кхочуш, но тӀемалошна ца кхочу, тӀемалой бахкаш бу шайн жамаӀат, цара хӀун лело хьан хӀун хаьа. А цара вай муха бора, цара лийр вуй, ваций, цара цхьа а башхалла яц. И КГБ-ерш использовать деш, царна 100 долларш луш. И хӀума дора-кх цара. А хьалха бевллаш хӀумаш деш бу. И КГБ-ерш дара-кх использовать, а церан хьекъал ма даций. Уьш майра а хуьлу цара, ойла а ца йо. Иштта и бераш использовать деш, хӀума леладора-кх цара. Кассеташ ю уьш, яровна. Кассеташ йохуш дац. И кассеташ юхкуш, оьцуш шайн тӀехь дика бизнес яровна йоккху. Ас баккха. Со халла палла вовшах тоьхна. Накъост воллуш ву со. Суна и ахча лелош берш бац. ХӀара Хошкечо цуьнан финансист ву бохучо ваийтина суна къайлаха. А тхойшинна уже всё, дӀадаьлла тхо кхин гергарло ма ас. Ахь хӀара бераш кӀел лакхуш, схьакхуьссуш, ахь хӀумаш лелош. Тхойша со кхин хьоьца шайца хӀума ала, ас шу цӀе яккха ма яккха аьлла. ХӀокху къайлаха. Но цул тӀаьхьа и шиъ дӀавуьгу Кадыровера хьало, цхьаъ до Ставрополера хьавало, важа кхечара хьавало, хӀара шиъ ахча ду кхайкхол хьийзаш, хӀара шиъ суна къайлаха веана-кх. Вертолёта халла палла вовшах тоьхна воллуш ву со. Юьртан генний ваьлла, цхьа юьртан сингаттамца хӀорш снимать дан веана-кх, суна хӀун ду цхьа жахь. ХӀара финансист а хӀокхо шайн И вертолёт ас чу доуьйтур ду, тӀаккха ахча ма хуьлу, и результат ма яй. Ас деш долу хӀуманна тӀехь со цхьана кӀирнах ду 10 дийнахь, эцу вертолёташ маршрут изучать деш, мичахьа дӀайоьду направление, муьлхачу хенахь муха до бохуш, до валлуш, ваьллар хала къахьегна, юха бераш вовшах деш, хӀорш суна. ХӀунда аьлча къайлаха сехьа, шайна ахча даккха дац. Ну, соьца беш цхьа а тоха ца ваьхьа, аса-м туьйхи, ас тохар хӀун, массара а тоьхнехь чудогӀур долуш ду. Пхи пулемёт ю соьга, красавчик. АГС тухуш, одиночка, иза ю снайперка винтовка ю. Бронебойн зажигать чу да, массара иштта тоха даар ду, иштта даар ду. Ас тоха, тухур ю аш, ца тоха, суна дӀадахийта деза, ца деза, цо направление хийцахь дӀадохуьйтур ду вай генара. А вообще дитча хьекхалуш, ца хьекхалуш дохуш ма дуй. Лахаш волу лелакхаш, Ми-8 ду дохуш. Ну, кхера а кхоьруш, но геннара хьадохуш хезаш ду суна, но гӀундал еш юкъера етташ ву со-м. Кхера а кхоьруш, хьалий гӀаьттина. Ну, хьай цхьа тӀелоцу-кх ахь хӀума, кхоьруш валахь муха далахь, лийр ву ца далахь, ца лийр ву аьлла. Ну, уьш кхерабелла, туа а ца бахь, цхьаммо ца туьй. Ну, дӀахьаьжча, дӀа а ваьккха машен хьалха хӀокхеран юха. Юха цхьамма меллаша снимать дан баьхкина ма бара, а хууш, шайн сом дац. Иштта хуьлу-кх хӀума дуй. Хьажахь, иштта тӀом муха хир. Вай эццал шаьш майра хӀара шиъ вон чӀогӀа стаг ву бохуш юьйцу. Эццал майра а хилча, цунна уллехь хӀоьттина тоьхна, вай вукхара а бахьа там ма бара, уьш ша, аса, аша а тоьхна, кхечо де вертолёт чу догӀур ма дара. Иштта ма буй толам баккха безаш, до сом даккха гӀерташ хилча, вай, суна деш шу сом даккха, соьга шуна сом даккхийтур дац, сайн вертолёт чу даьлла ницкъ а хир бац. Вай иштта до соьмаш лууш, вай наха лела ма дина вай тӀехь, суна Турце кхаьчча цхьа боьха хӀума гучуйолу суна. А даккхий къамелаш деш, цхьа хӀума йоьттуш, ахьа цхьа боьха хӀума гайти, ас цӀе йоккху, вай дӀа а ваьлла, бах, ша хаийта йо, бах, мел боьха хӀума. Вообще аферист чу-кх. И соьга гонахьа хьийзаш, хьагулъелла хила цигахь, да? Вообще боьха хӀума. Вай, и сурт бета, хӀара вуй бах, дера ву бах ас. А вала, бах, вай лелийна хӀумаш ду. Иштта хӀара нах бац. ХӀара кӀий цӀехь бераш дойуьйтуш, схьа а дойуьйтуш, ша кхоьллина лелийна хӀумаш ду, ирча эхь ма ду къоман тӀехь. Я тахана эхь хеташ ма бац. Вайна-м цхьа, суна-м сайгара тӀем тӀехь цхьа даьлла хӀуманах, кхечу хӀуманах ваьлла ю-кх ас. Сайгара бехк боккху ас. ХӀунда аьлча тӀем тӀехь хӀума ма лаьара, нислуш ма дац. Дера ца нисделла-кх. ХӀара дийцар, даже дийца ваьллачу баа аса цхьа. Тамашийна ма ду хӀара дийца. Аьтта дуьйцуш верг ма ца ву. Аш чул 10 сов тӀом бина, хӀа, хьан ву, ах цхьамма хьо до, хьайн реклама, ю, ас сайна хӀун реклама еш? ХӀун реклама ю суна хӀокху тӀехь? Гергарниг мел верг гергарло доьху, мел до, вистхила а ца ваьхьа, массаьрца хӀара реклама суна ца е, хӀун таделла сан? А дика цӀе яхь, хьуна наоборот, хьо мича вуй, хӀара ду хьо мел ю а вара, хьуна кхерамаш дуьйш, цӀахь болчеран коча оьхуш, схьа оьхуш. ХӀара хьанна оьшуш хӀума ду, хӀара цӀе яккхийта гӀерташ дуьйцуш ма дац, хӀара просто ца дийцахь, вай хӀара со Ӏадичи, Ӏад хӀара чуьра аравалахьара, ва со аравалахь, догӀу нах ма бац, бац, Ӏад аш. Со Ӏадичи, дӀадоьрзуш делахьара, со Ӏад, но важа нах ма бу, дийнах буса болх беш. Цаьрга хӀунда ца ву? А эр дац те цаьрга. Иштта ду кхара хӀума дуй. Нокхаьрга и жоьлгал ца лелайта, юхаш йолу хӀара. ХӀара къоман цӀиймийлаш, и соьма тӀехь дуй шайна, киснахь ахчанаш ма хилира кхин. Кхаьрга и ца леладо. ХӀокхеран къомаца гергарло хилла ас бах, тӀемало вийна шахид хилла. Далла дукха везарг дӀа ма вига. ХӀара иза вай, и хӀун ду дуьйцург? Шахид хилла, хӀара хилла, ма атта дуьйцу. Иштта бу кхара нах. И ваша, Басаев вац, Дагестане вахара, тщательно, ша мел ду учитывать деш, дац, и разбирать дийш ду аьлла, и хӀунда аьлча, цу шоьгӀан бара ша кхайкхина вара цига. ГӀазкхаша шайн территори йогӀийна дера, цундела шолгӀа тӀом баьккхина. Тут надо всё учитывать. Ша дон дус деза. Хьа ца ву. Нохчий къоман оьшуш дарий? Нохчий къоман пачхьалкхо цхьаммо вохуьйтар варий? Вацар де. Кхайкхинера аьлла. О, кхайкхича иштта ма ца оьшу. Кхайкхине Ӏад дӀавезаш хилира цигахь. Баханаш Ӏад дӀабезаш хилира. Къоман юханехь чу иштта ма бац. Пачхьалкхана, къомана тоьхна кӀел лакхуьйсуш ду, кхайкхинера аьлла. Хьо бе, обращение къомане яхьара, я пачхьалкхе, эр дан нохчаша, тоьар ду, бина тӀом аьлла. Аша беаш аьлла. Къомо бийр боцуш болу тӀом нохчий суьйлийн меттан чу а бахана, суьйлийн меттан нохчий тӀом бан оьшуш ма бац, нохчий суьйлаш да оьшуш йоцуш йолу маьрша вай ю царна яккха гӀерташ. Но и нах и дина йолу жамаӀат шу суьйлийн махкахь, уьш яра уьш еш. Нохчийчохь йолу жамаӀат нах и суьйлийн махкахь и дина жамаӀат яра нах и дина. ЖамаӀат, церан дара гергарло. А суьйлашна шайн маршо яккха тӀом бан лууш, суьйли ца хилча, нохчий гӀуллакх ду суьйлийн меттан. И хилира-кх вайн, суьйлийн, маршо яккха бохуш, дац? Церан жоьлгаш хьалхара, пхьар жоьлгаш яйо. Суьйре, тахана дӀакъаста гӀерташ цхьа хӀума ма дац, вай хӀунда ду церан хьалхара дала бац. Окхара вайн тӀехь даиман лелор ду-кх хӀара боьха хӀумаш ший. Обезьянаш. ТӀаьхьачи адамех тера виц ца хилар-кх и. И маж мел ю, ях мел ву, обезьяна виц тера вай. Лайла чӀогӀа дехар дина шега бохуш вацара и дона. Ну да, шолгӀа тӀом, и даима и Басаевс динарг хьан ма доккху аьлла, цундела бац. Ша долун дац, терзан тӀе а диллина дуста деза, шадерг. ГӀазкхиш бан вай шайн репертуаре, да, чарон раздаккха дуй. Хетиш. ГӀазкхий шен политика ма яра, мича Ӏоьттина дац, шен агӀор дӀайолчу истори, да? Муджахидаш бу йолчу. Аттан пхьарш болуш муджахид везар, Ӏилма долуш шорта. До, иццара хьакхоьхьуш, КамАЗ тӀехь хьакхоьхьуш, муха дара и ОргӀанаш переводчик еш. Цхьа КамАЗ хилла, иштта ОргӀанаш деш, цхьа ши КамАЗ, хьадийш деш. Лехча Ӏеламстаг ца карош, хӀокху и TikTok чохь массо а меттехь заблокировать йина ву. Цхьа хаттар, уже яздича тӀехь сразу заблокировать йина. ХӀо шу бусалба нах бу. Уже аят олуш а сразу арахуш ву. А ала йиш яц уже, а олуш а ара ву. А тигр дракон дон, а Хусейн вуьйцу голосовой хьакхаваьлча дон, а вуьйцу вообще йийца дон, мича ву, гучувала, гучува дон. Ты вообще о чём дон? ХӀун хилла хьуна, хӀун галдаьлла хьан, кортан лазар тӀедеана хьуна, вуьйцу чу, цу чу. А, жинаш дон, лубянский жинаш вет долун цара. Мотрикул деши тала чӀогӀа яхка. И дракон, тигр вай, тигр, дракон вара, дага вогӀуш шуна дона, та непонятно къамел деш ву дона. И цунна и лички чу тхьамаш ю, и голосовой хьайогӀучу. Хусейн вуй. И цунна лор вац, сменахь хуьлуш ву. Цунна дан легаш Ӏийда деш, цунна телефон луш ву. ХӀинца аша кхин догӀа ма ца вала, Закан-Юьртахь болчаьрга кора йолчу телефонаш кхийдо буй бер боху, со чу болийта. АллахӀан мостагӀаш дистхила бохуш. Молланаш хьала охьа кетар боху меза санна байна вай, лехча карош молла вац, хӀунда стаг велчи, зуда ялочохь вай хӀун дийр ду-м ца, суна лехча карош молла воцуш. Хьо шиш ца хуьлуш дӀадерзалур дац бохуш бацара уже. Тахана карош-м бац уже. Пачками дезаш дӀа оьхуьйтуш, ва хӀун динг 50 хьафиз, 800 хьафиз, ва хӀун динг, ора дагахь хууш хӀун динг 1000 штук бохуш бара уьш. Ва, дӀахаьчча цхьа хӀума хууш бац уьш. Видимо, учились на два. ХӀинца, допустим, жертвоприношение, человеческие жертвоприношение еш хилла, хӀинца Карфагенехь еш хилла цигахь. Даже Римехь Второй Пунический война боьдучу жертвоприношение еш йина цигахь. Цхьа зуда ву, иштта стаг цхьацца, что до этого у них дукха хьен дина, запретить йина хилла, но цхьа крайний случай хьийна-кх цара. Человеческий Богу. Ну, багаш дукха. Но хӀара АллахӀ жертвоприношение еш ву-кх шен дуьхьа. Цхьа шен дуьхьа, АллахӀ дуьхьа вала веза. АллахӀ дуьхьа вала веза, АллахӀ дуьхьа валар. ТӀаккха цо велча юха хьо юханехьа дуьнен чу юккъе вала лууш хуьлу хьо, хӀунда ву хьо, хӀунда лаьа хьуна аьлча, юха АллахӀ дуьхьа вала. Бохуш, цхьа адам дала лууш шен дуьхьа самукъа долуш, шен дуьхьа велча, цунна цхьа ялсамане, чӀогӀаниг обещать деш, АллахӀ дуьхьа велларг, цхьа уггар лакхара ялсамане шийца вара цара, иштта дага ца йоху суна. И ялсамане цхьана яздинарг хӀара ялсамане йолчу, уггар еза ялсамане шахид хир ву бара цигахь. Короче, цхьа шен дуьхьа, цхьа нах бала лууш дац цунах, цхьа успокоение хуьлуш дуй. Къамман цхьа бала а боцуш, И къам а цхьа джихад, и АллахӀ дуьхьа джихад тӀедиллина долуш, дан суд ду, не, цхьа тӀе цунна АллахӀ дуьхьа вала везаш. Но и валар хьо цунна дуьхьа велча, цхьа дуй, до того еза хуьлуш, до бераш, уьш цхьа вообще уьш лоруш бац, цара главный муджахид йоьллина, хӀара лакхара ялсаманехь хир ву зударий, хӀокхеран лоруш бац, иштта цхьа и туьйранаш дуьйцуш цара. Ну, короче, АллахӀ цхьа шен дуьхьа нах леш дац, самукъа долуш, шен охьатеӀаш, шен дуьхьа леш хазахеташ, воккхавеш дуй, цхьа ялсаманенаш обещать деш, хӀокхеран и туьйранаш дац. Ахь хазара хьуна и туьйранаш, ахь хьуна и дош ца хета. И дуьйцуш верг гуш ма ву хьуна, дебил и дуьйцуш верг. И Ӏарбо ю дебил. Хьаена гуш ю хьуна и Ӏарбо. И цара и васкхи мотт хара, ахь цара и дуьйцуш и первый тӀом буьйцу шолгӀаниг. Эццал ца хилар, нохчий хилар, шолгӀа тӀем тӀехь уже дуьйцуш берш. Нохчий къийсадеш, Ӏарбошна къийсадеш, первый тӀем тӀехь Ӏарбош къийсадеш. Ца, нохчашца, Ӏарбошца нислора, Ӏарбош уже соьца иштта ца къийсора, цхьа гӀахьчун лаллуш бара Ӏарбой уже. ХӀара цхьа нохчий дун духкуш яра первый тӀем тӀехь. Иштта цхьа АллахӀан шен дуьхьа вала лууш, цо иштта велча, о, велалуш, цхьа и туьйранаш дуьйцуш. Представьте, и хӀумаш дац. И языческий божок куьй ду, цхьа хьалха хилча, цхьа человеческий жертвоприношение, цхьа шен дуьхьа леш нах, и къам леш, и джихадехь дӀакхелхаш, и къам хӀаллакьхуьлуш, цхьа самукъа долуш ву-кх и, короче, да. Иштта ву-кх божок вац. Аса мукъа да, ма деза цунна, не да, сагатдеш хьа. Да, хӀунда аьлла, ветеран. ХӀора къамел хӀунда ца вайта, хӀу иза? Малайк, цхьа стигала охьадуш, Къуръан хьакховдош, тӀаккха мел тешар ма дарий адам. А хӀокху ваша Мухьаммад пайхамаро тӀуьллиг юьйций, массарна чонгаш боцуш адамийн хаьа. Если чонгаш вала, он тешар ву. Цхьана, хӀу иза, пхьармато аьлла тӀаьхьарний, хӀу дара, предопределение, вот. И дош маьӀна ца хаьа шуьга, кхечу вацахь, предопределение чохь юьйцург тӀуьллиг юй хуур дац. Предопределение боху хӀу ду? Дала суна хир дерг, хила дезарг шадерг дӀаяздеш ду винчул тӀаьхьа. ТӀаккха ахь дийр дерг шадолу хӀума хаьа, ахь саг вийчи, хьо хӀуъ дичи, дӀаяздина ду боху. Ну, жоьжахати, да АллахӀ вогӀучу гӀуллакхо, ша вогӀучу гӀуллакхо дуй, ша язда а дина, ша охьа а диллина, он предопределение боху хӀу ду хиъча, иза и дош дуй. Ша АллахӀ ву, хьо жоьжахати вогӀучу ву аьлла хӀума ду-кх и. Если хьо дош кхетахь, это абсурд вообще. ТӀе ца летта иш, тӀе ца летта и доший, АллахӀа Къуръан чохь яздеш йолу дош дешнаш, и вовшах ца летта иш. Это как бы муха деш, машина чу детта вогӀу, а хӀокху пластмасса чу ду. Иза хӀума ду и. Чу ца догӀу, это вообще маразм. ХӀинца масала, цхьа европеец дуьнен чу ваьлла, да АллахӀа вина ву-кх, ша валийтина ву-кх цо дуьнен чу. ТӀаккха и ислам дин вообще дайза а ца дойш, ну, довзийта а хӀума дац. Ну, велла тӀаккха, АллахӀа жоьжахати вахийтина ца хуьлу. ХӀетий шу, ша кхоьлла а кхоьллина, ша жоьжахати вохуьйту. Кхетий шу? И Делан гергахь хуьлийла дац и Къуръан. Чо дуьнен чохь долу хӀума ца до иза, яздинчунна. Я подразумеваю, что Мухьаммад пайхамар вуй, цо ша вай тӀуьллигаш юьйцуш дац, наха, цундела наха хьалаьцна, и Бухарис дӀа а яздина, иштта охьадиллина Къуръан ду. Не Бухари, Ӏусман вуй, Ӏусман, третий халиф. А Бухари, Муслим, они хадисоведы. Эвлич ду и гонда до. Вот. Блин, лички чу, короче, там сейчас. И хуярса уж, и разные русские традиции щас, русские обычаи уж применять, я бы было нацу. Разные там извращённые методы с бутылками и так далее. Короче, лайш меттах бевлла. Чу цхьа цомгуш язъеш. Дела маьрша бохийла, шу маьрша бохийла, короче, массо а. Оцеран керахь мел волуш верг, кхин шуна пока иштта дан хӀума дац. Ца как-то ле а мегар ду шуна, кхин дегӀа а мегар ду шуна, шайн луъург иштта, шайн выкручиваться дора аша там аьлла. Всё равно это положение, да? Цхьа вообще цхьа Путина къотӀалгӀа хетар хӀуманаш ца вийца, цхьа явно церан ликвиднаш вий, цхьа нохчийн хӀума а доцуш, чисто, короче. Шайн гӀазкхийн хӀума чекхдоккхуш лелаш. А так, цхьа нуьцкъалгӀа цигахь лелаш вуй, шуна кхин ала хӀума дац цхьа. Маьрша бовлар, шуна дехар ду. Деле. Вай цигара маьрша болуш, ша халифин кӀелгӀа бийша гӀерташ бац уьш Ӏарбочун. И санна беш бу уьш, цхьа разный, короче, разный сорташ ю цигахь. Ас вот сорташ юкъахь, по-моему, дика разбираться ца дан. Дела, суна-м разница яц, къе хьаха, аж хьаха. Ойла йоккху ас. Къоман оьшуш тӀом бац и, допустим, бац. Къоман лууш хӀума дац. Къам хьезарг бала бу АллахӀан дуьхьа бакъо хӀинца кхидӀа. Всё. ТӀом дӀа а баьлла, схьа а баьлла, но кхидӀа тӀом бан эцу къоман ницкъ бац. Къоман кхочур бош бу, лийр беш хьан къоман нах бу, суьйлий вац, цхьа а вала гӀерташ хӀума дац. АллахӀан дуьхьа бакъо вай кхидӀа. Хотя къоман оьшуш боцуш болу тӀом бац. Къоман оьшуш боцуш болу тӀом АллахӀан дуьхьа хӀума беш, допустим. ТӀаккха дика АллахӀ вац иза. Шен дуьхьа и къоме тӀом бойтуш, хӀаллакбойтуш. Эцу къоман гӀо ца деш дац. АллахӀ гӀо дийр ду. Шен муджахӀидаш АллахӀ гӀо ду, хӀара ду, и хабарш яц юьйцуш. И туьйранаш дуй? Иштта туьйранашка ладугӀуша, со ма вай ладоьгӀу эцу. Иштта хӀара ма ладоьжу яц, эхь ю-кх. Шен муджахӀидаш АллахӀ гӀо дой, хӀара дой, витр ваций, тӀаккха шок лоькху, хьалаваьлларг-м шен гӀуллакх деш ма вай, но тӀаьхьахӀиттинчара ма ца хаьий, тӀаьхьахӀиттинчу хьекъал ма дац. Цхьаъ ца хӀоттохь, шолгӀаниг хӀотта ма хӀуттий тӀехь. Иштта нахана хӀара питаш юккъуш. АллахӀ дуьхьа беш буй, хӀара дуй, важа дуй. Вай нохчо шен паччахь кхоьллича, и паччахь оьшуш яц-кх. Уьш шен мостагӀий бу бан, уже кафирш бу, Масхадов Ӏедал кафирский ду, хӀара ду, сабар деш. Аша дела хӀун ду? Уже баккхий беш бара-кх уьш, Масхадов шаьш долчу йолу вала а ца ваьхьа, хӀара а ца ваьхьа. Вай эхь ду-кх шуна. Эхь ду-кх. Масхадов тӀом бинехь, эс первый тӀе хьалха а ваьлла, лелла волу стаг, аша шаьш долчу йолу ца валийтча, эхь ду-кх. Шу муьлш ду гайтар-кх аша, цул тӀаьхьа эцу хене гайтар аша, эцу къоман мостагӀий дуй. Цул тӀаьхьа аша гайти, шу ду-кх мостагӀий. Шуна, конечно, цхьана ахча лур ду те. Шуна муха ца ло? ХӀунда аьлча и пачхьалкх ца кхоллийтинера, шуна ахча лур ду-кх, шуна лур цара. Но Масхадовна-м ца лур цхьа а сом, дера ца лур-кх. Иштта ду-кх шуна хӀара зулам дуй, вайн тӀехь хилларг. ХӀара Ӏовдал нах бала боцуш берш кхара къоман юкъехь карор болуш бу шуна, уьш вай бовлуш бу, хьуьжарш цундела дӀайиллина, шуна хьуьжарш просто йиллина яц. Шайн хӀуманна ресурс ю-кх цара кечъеш. Эцу хьуьжаршкахь шаьш бохучарна нах бу-кх кечбеш, кхин хӀума дац, эгӀо нах бу-кх. Вуьш стаг эгӀалур ма вац, а хьуьжаршкахь эгӀо-кх стаг. Кхечу хӀуманна ма дац и хьуьжарш йиллина, ойла йича бац. Школехь доьшуш волу стаг, и церан туьйранаш хезна а воцуш волу стаг царна юха кхано воккхалча, эгӀо хала хир бу, уже боцуш дуьйна дӀа эгӀа а беш. И ду-кх вайн тӀаьхьа юкъаш. Не, ветеран, и тӀом бан мегар ду иштта, АллахӀ дуьхьа джихад дан мегар ду, проблема яц иза. Только и баш хӀотта меттиг ма ю хӀинца, тахана, да, нохчий уже полностью выдохнуться дина. ХӀинца, например, Иордания яц, цигахь бан дан мегар ду джихад. Шортта меттиг ма ю цигахь, эцу Фатхьи вац, цуьнан вежарий, наной, йижарий, цара жима дакъа а ца лоцуш, иштта хилча нийса хир ма дац и. Цхьа жима цигахь дан мегар ду джихад, иштта всё равно миччанхьа дичи досудно вайна долуш ма ду иза. ТӀаккха цхьа жима бахана до Непал яц, цигахь дан мегар ду, юха сехьа а бевлла, Шри-Ланкахь дан мегар ду джихад. ТӀаккха юха дӀа иккхина бахана, Мавританехь дан мегар ду, Суданехь дан мегар ду, кхуза Европехь дан. Дара тӀом Саудовская Аравия, мел дукха ехаш пачхьалкх. ТӀом бан цара мегар дара аьлла хета суна. Ахча ду, ХӀа, иштта, дай шух экспериментировать дан, мел баккхийта иштта. Америко напрямую духкуш герз а ду хьуна цаьргара. Керла долу кеманаш ду хьуна хьаоьцуш. ХӀинца Су-57 аьлча, F-35 мел дерг кема а ду шуна царна духкуш. ТӀом бан мегар ду-кх цара. Дера бан мегар ду-кх. Но эца Йемен цара ца бира цара. Йемен цара мел лакхий а шен жима ракета хӀума тоьлча, дӀасоьцура-кх Саудовская Аравия. Хотя мел дукха ресурс ю церан. У них триллионна долу тӀом бан мегар дара-кх цара. И Макка цигахь ю, Медда цигахь ю. Ва мел цара хӀунда ца бо те тӀом? Царна дӀаоьхуш нах бу ахчанаш дохьуш. Еза меттиг ю, тӀом цара бан мегар дара-кх, джихад цара хӀунда ца до те? Хотя современный. Не, ветеран. ТӀом уже бан а бина, и тӀом бан а бина, уже цхьа маршонна тӀекхаьччул тӀаьхьа юха а цхьа тӀом бе бохуш, юха а цхьа. Уже маршо, маьрша пачхьалкх ю, маьрша республика ю, Ӏаш ду. ХӀан-хӀа, юха а иштта, Дала джихад де ма боху бохуш, оцу чу дӀа а хӀиттина, дага ма йогӀу церан. Вай маршо вайна яккха ма яккхи, вайниг дина ю, кхин цхьа кхечеран дуьхьа дан дезаш ду, суьйли дуьхьа, суьйли ма бац, тӀом бан гӀерташ цхьа хӀума оьшу. Вайн дуьхьал беш бу цара. Вай даха дезаш, царна оьшуш йоцуш йолу маршо ю-кх вай йоккхуш, представь, мел использовать ду. Шорта меттиг яр-кх иза, да. Нормально, иштта дехьа-сехьа шайн разные проверкаш еш. Оцу Афганистанехь как бы уже послевоенный джихад ду, строительш веза, строительш веза, инвесторш веза, рабочая сила оьшу. Цигахь дӀа а бахана, и дӀахӀоттуш, исламское государство дӀахӀоттуш ю, по ходу, короче. Вайна цхьа польза хир яра, хӀинца нохчийн мотт буьйцуш берш буй, там суьйла бала, меллаша а бала, европейский харчийш даш. ТӀем тӀехь къонах хила, хьайн махка ларбеш чекхвала йиш йолуш ву. Ну, цхьа скот яц иза хила, ахь хӀун леладо ца хууш, цхьа деха нахана хьалхара дац, цхьа шайка йолу кхечу задача. Хьайн къомах тасаделла хӀума доцуш, за чужие интересы дуй. Иштта цхьа Дагестан чу ваьккхина Сирия йоьдуш, цхьа скот яц, цхьа дебил хила лела йиш йолуш ву. Къа ду эцу дех, дац использовать. Вай нохчийн бераш ма дай, использовать. Къа ду. Но кхидӀа а эхбойти, кхидӀа и нах бош ма бу, заказчикаш даиман хир бош ма бу. ХӀара нах мел болу дац. Цундела и хьуьжарш хӀара дебилизация еш специально деш яц, дуьнен политика ца йовзуьйту, дуьнен политика а йовзуш. Лумаш хууш волу стаг вац, тӀехкхуьучо ша эгӀавойтур вац. Цундела школехь доьшуш бац цхьа кегий бош дуьйна дӀа и туьйранаш дуьйцуш. Использовать дан кечвеш. Мича Украине дан хьажо беза, ма беза гӀазкхаш нах. Сирия хьовсо беза, оттуда ахча хьакхуссур ду. Иштта беза кхара нах бац. Вай, вайна че, вай хӀокху къоман ца гатто, вайна ца лаьа цхьаннехьа. Тем более, зударий берашца дӀахьежа ма ца лара вайн. Пиччочу дӀахьежа иккхе зударий берашца доккха хӀума дац царна тӀехь динарг. Къа ду-кх зударий, царна тӀехь лелийна долу бер. 2 шо кхаьчча бер эцна йоьдуш. Карах берий долуш эцна дӀабахана нах бу-кх эцу беран, представьте, къа дац эцу беран. Хьалха карах берий долуш дӀа а дика цига бомбанаш кӀел, ойла еш. Не, хьо мича йоьдуш ву, хӀунда вайта? Хан бош, бош, хи, ши, ваш. Мац бац, бац. Проституткаш ма ду уьш, ветеран. Деза ду уьш механа. И хьажа, и вайса чуьра эра а кхессина, республика ю вай. Юха, юха а даьлча нохчийн къоман джихад де, хӀунда ма дуй, вай дуьнен чохь массанхьа дӀахӀотта, массо а шахӀидаш хуьлуш иштта декъа, АллахӀан дош дӀахӀоттуш декъа лецар хир ду вай бохуш. Иштта идеологи ма юй цигахь, хӀинца хьабаьхкина и разный, цхьа кхоьруш яц, цхьа фатхьий, ца фатхьий. Цундела вот и по этой же логике цара хьабахьаш болу, вот, и идеологи юй цара хьаяхьаш йолу, цара хьабахьаш болу кхетамаца, оцу кхетамаца Иорданехь а дан мегаш ма ду и хӀинца, масала, иштта эра а лелла. Цигахь болу нахах цхьа жима шахӀидаш бан ма беза иштта. Цигахь оцу фатхьайн бу биснарш цхьа, уьш юьртахь ву ма буй массо а. Цхьа шахӀидаш ца хуьлуш, но кош Ӏазапе боху хьал ма буй. Напрямую чекх ма оьхкхи цхьа кош Ӏа, цхьа а хӀума а доцуш, хаза барт латтам боцуш. Цундела и шахӀидский хӀума дац, и хӀунда ца до те хӀинца цигахь а хьала а лелла? Вариант яра цигахь а дан ца жима. ХӀинца цигахь паччахьалкхе юй, хӀун а дина. Вай цӀахь а яра паччахьалкхе, окей, уже дӀахӀоьттина ма яра иза. Юха дальше полностью дуьнен чохь а дӀахӀотта деза Дагестане чу а лелхина, цул тӀаьхьа Мабардина, Кабардина, иштта чу а лелхаш массанхьа, иштта юхача дӀахӀиттуш, шарикача дӀахӀиттуш, иштта ма яра и идея. Предписано вам сражаться, аьлла, и аят дуй? Да, да, да. Цунел хӀинца ши тула ма Иорданехь шарикат. Ветеран, Иорданехь шарикат ма дац, дац бах, цӀендаг. Ткъа цигахь дӀахӀотта деза, вай цӀахь а дан ма дацара и цӀендаг. ЦӀендаг дац бохуш. Что нам тут предлагают? И пачхьалкх яц, и нохчий хила йиш йолуш яц и пачхьалкх. Кхечанхьа массанхьа пачхьалкх хила йиш йолуш ю, кхетий, и ду и проблема. Цундела иштта дехьа, сехьа дӀахӀотта дем, цхьа жима царна иштта ялсамане кхача деза. Постоянно нохчашна кхача езаш ю те? До Путинс ма-аллара, они все сдохнут, а мы в рай, бохуш иштта. И нийса ма дац, массо а сдохнуть дийр ду, нохчий в рай бу. Вукхарна иштта рай хилийта ма еза, цхьа жима дӀасакхоссийна ши рай. Дика ма ю иза. О, Европе хойшина, и къамелаш деш берш ца го хьуна, юха яц. Ца хеташ, дац, Нохчийчохь халифат хила еза, бусулба дин долуш хила деза бохуш, дац? ИбрахӀим, вала а велла, ма веза цига. Нохчийчохь бен хӀоттийча и хуьлуш тера дац цуьнан, пайда дац и, Нохчийчохь хӀоттийча бен, бусулба дин кхечанхьа хӀотто дезаш долчу тера дац. АллахӀ 729 года дуьйна араваьлла ву-кх цига и шарипат хӀотто. И нир дӀаоьхуш ю цунна иза, хӀунда юха хӀунда ца волу. Аллах, отводи, ребят, не делай этого. Можем повторить 729-й. Как принял приём? Цхьамза ца волу Турция, Ататюрке памятник йолуш меттиг Турция дац. Я 2,5 единиц. Мы впервые нападём бохуш верг ара а ваьлла. Давай, меттара памятникаш ма латто вай ца олу дац. Нохчий пачхьалкх йохаяр и задача и юкъе гуш дерг кхин. Алло, Аллах, приём. Алло. Аллах, отводи, ребят, не делай это. Можем повторить 729-й. Как понял, приём. Да, хьале, он мог бы, хӀинца бусулба дин къобал ца деш болу нах бац, иш, просто Ха, и реза волуш вац боху, хӀо дуьнен тӀехь массанхьа, хӀо дуьнен йиъ маьӀӀехь олу, кхин маьӀӀиг муха хуьлу-м ца хаьа суна, горга долу дуьне тӀехь, ну, не суть, чёрт с ним. Иза йиъ дуьнен йиъ маьӀӀехь Аллахьан закон дӀахӀотто. Алло, 29-й. Шу до, и Аллахьан пайхамарш, и шайла, и ублюдкаш, и аморальный мудазонаш яьккхина йолу меттехь, и дин лелош бац и Ӏарбой. Они плевать хотели на это дерьмо идеологическое. Цига гӀой, Ассаламу алейкум. Хочу пока цигара дийна хьадуьйлуш, дӀа а хӀоттош. Тхо кхузара дуьхьал догӀур ду шуна. Они похоронили свинью на месте. Цигара дийна хьадуьйлу. Бен Салман вуй церан куьйгалхо саудовский, шен статуяш, Они похоронили свинью на месте будущей мечети, чтобы цуьнан статуяш йогӀа, и тӀаккха дӀадахана не состоялось. Короче, в Румынии, в Бухаресте, исламская община через суд добилась того, Аллахьан заместитель ма ву и на земле. Категорически против Халиф этого. Голубой хӀуманаш ма ву Они пришли с крестами. Ош доцу голубой нахана ле хӀу далуьйту ца, сон шай хьалха ваьллаг Аллахо разрешение тӀехь елла, голубой хила йиш йолуш волу нах, голубой нах муха буьйцу те? Вообще, эхь хета ца хета ублюдкашна. Бусулба голубой ма вай. ХӀа, ламаз деш волчарна тӀаккха дика голубой ву кхин. Ламаз деш ма вай, да? Да, цо ламаз карахь дӀалур ма буй. Ламаз карахь дӀабелча хьанал ма дуй. Ва алейкум ассалам. Бол бох, иша бол бох. Ибрахим, и нохчийн пачхьалкх юху бина буй, и цигара хӀинца ца кхеташ волу стаг вуй, или Ӏовдал вона, или и нохчийн къам доьхкина вона, шиннах цхьаъ ду-кх, дуй. Кхин цхьа а цигахь хӀума дац. Мы стали лучше. Иорданехь болчарна нохчий а, зӀамерх цхьа нокс бохуш, зӀамий хӀорш, цхьа чу а йохуш. Я Иорданехь дац Кадыров представительш болуш гӀазкхий дац, оцу гӀазкхий шаьш хӀаллакдина шайн дайш цӀера баьхна болу меттехь юха хьа а баьхкина, тӀаьхьа дац цара, церан нах дӀахӀиттош. Цаьрга-м ца олу хӀокхара хӀумма а дуй. ХӀета. ХӀокху массо а дуьне мел ду, евлла лелаш ю хӀара хӀумаш дуй. Ну, тунсо сан ца боху, цхьа шариӀат, цхьа Аллахьан закон. Нохчий приветствие я яц боху, Дрел Аллаха вуй Муса, эца, TikTok чохь. Прямой эфирин поздравлениеш принимать еш ву-кх нохчий суверенитет. Вахе, нохчий хӀума да дац бохуш йолу, да, это? Да, цундела бара сан хӀара эфир дӀайолалуш нах вара. Вай кху чохь дуьйцуш долу хӀума и разный, и кхоьш юй цхьа, шариканчу дӀахӀиттуш юй цхьа. Вообще, вай дуьйцург а, цара дуьйцург дац. Кху чохь дерг вай, дӀо реально вай къомо дӀаарабаьккхина болу некъ буй, вот иза бу вай буьйцуш берг. ХӀара цхьа кхоьш юй, кхеран шариканчу юй, кхеран халифаташ юй, кхеран Ичкери хӀунаг ю бохуш юй, цу тӀехьа дӀалечкъош йолу и шайн дилла. И яц вай дуьйцург, это вообще не про это. Я церан и дилларш къобалйийр йолуш сага а вац кху дуьнен чу. Ибра, ваша, суна церан къамел дуй, кхечу агӀор доьрзуш карийна и YouTube чохь Ламаевич дуьйцучарна. ХӀара боху, хӀара боху. Салам алейкум. Ну, расскажи коротко, каким должно быть наше государство ЧРИ тем, кто думает, что мы должны сделать какой-то Эмират или Туран или Кавказскую республику. Ва алейкум ассалам. В моем понимании республика, наша страна, она должна быть, это должно быть правовое государство, в котором принятые законы будут исполняться в первую очередь властью, и власть будет обеспечивать, чтобы эти законы исполнялись народом, гражданами. Вот таким должно быть это государство. Как бы оно ни называлось, что бы там ни было, самое главное, чтобы оно было правовое, чтобы оно не было беспредельным, чтобы там действовали именно законы, принятые в этом государстве, а не настроение какого-то человека или группы лиц, чтобы плохой сон этого человека не мог повлиять на мой путь на работу. По куфру вагӀеш, вара. ХӀара вай юха ша мажди лаца. И куфру бохуш дерг дицделла хьуна, халифа. Иза гойту вай. Аса ма юха хӀун боху хӀара? Мой путь на работу. Юха, шен маждир юха хьалаьцна. Шена мел чӀогӀа сагатдеш ву. Да, хӀара къамел ла Тумсонца. А куфру, куфру, по куфру ду хьай бохуш дерг, и хӀун ду хьуна? Ма ду хьуна. Чохь цхьаъ долуш, багахь кхин долуш, это суьйца дац ван къамел. Сан даг чохь дерг багахь долуш. Просто цхьа прямой хьажа, сразу хьайна цхьа оттар еш, сан воспринимать ца деш. Нормально, ровно отвечать дина, со хьоьга хӀума боху. Не, не, я тебе ровно, я абсолютно оттар йина аьлла, я не посчитал. Я просто тебе говорю, са и дац ван хӀума, что мы там для мира скажем одно, для внутреннего потребления другое. Вообще, валлахи, нет. Нет, хьадис я, и первый хилал, Ичкери, и конституция, и Ӏедал нелегитимно ду-кх. ХӀунда и нелегитимно? Ас ца аьлла нелегитимно. Ну, ахь цара принять дина долу законаш соблюдать деш ца хилча, хьуна признавать ма ца до и. Ой, хийцина уьш, когда они действовали, уьш соблюдать дина, уьш хийцинчул тӀаьхьа всё, да. Уьш хийца ша йолу и момент соблюдать деш, хийца ма дезара, ма ца хийцина, ну, уьш иза гойла, хьан основа ю и, цигара хӀинца и дона, на куфре да деза бах, ас ца деза бах, нельзя так, наоборот, я тебе говорю, всё. И муха хилла, и нагахь санна свершиться дини, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. Ӏедал дон, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадехкан лоруш ду. Цхьа юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. И правовое государство боху, и куфр дуй, бусулба аьлла. Ну, нельзя так. Чё, ду де. Дер ду, куфр ду. Правовое государство боху. Цо, валлахи, страшно тешариш цунна дуйна. Цундела бас, хӀара кхоьш вий, разно кхуза гӀаьскхаш панапичка тин, хӀунда аьлла, Ичкери байракх вий, хӀокхара йийцина къамелаш ца хууш ма яц, кхуза Ичкери использовать дина кинуть йийр ю вай бохуш, хӀара-м чисто личчу хьаэта. Аса-м вуьшта и цхьа будуларш буй, цхьа разно. Церан къамел бан. Цундела бан аса вай цхьа независимости, цхьа абсолютно церца ничего общего с какими-то идеологическими будлацизмом, никакого общего отношения, ничего в помине вообще нету. ХӀокхеран цхьа двойной цхьа хӀуманаш, цхьа хӀокхуза хӀара дийца дезий, для кефиров кхидерг дийца дезий бохуш. Хьо цхьа нохчийн хӀума да дац бохуш волу. Ты тут при чём, нохчийн праздник тӀехь ас язйича? Нагахь хьо галваьлла моьтту суна, со мила ву ца хаьа моьтту суна, бахка лац ответ деш. ХӀун яа дина? Со ма ву муххале и нохчийн хӀума хьаладаьккха, нохчийн пачхьалкх хилийта бохуш, лелаш верг ву хьуна со, бахка лац, представь, да? Иштта ю кхара хӀумаш, дуй? На голубом глазу, да? Царна шайна хӀун хилла, хӀинца и понятие ма яц. А присягнуть силой хьаеккхина, цунна а деза-кх тӀаккха присягнуть, всё, свершившийся факт аьлла дуй. Вообще шайна хиллачун, Абак, понятие яц церан, хӀинца до того тупой ма буй, баранаш ма бу, аша кхета, дукха беш. Шайна хилларг уже, хилла ма даьллий, царна ца го-кх уже. ДӀакхаьчча хуьлучу уже юха дерзалла долуш хӀума дац. ХӀара дуьне Ӏункар кхаьччи бесполезно ду. ХӀара сеца дан гӀертар бесполезно ду. Мурад элира иза дац, иза нах дац, и даимна а ду сайн коьртачу ду, и тахана цхьа диктатура ца езаш, цхьа паргӀато езаш ду олу цара оцу наха шаьш. И карахь шайн хӀума доццушехь, иштта, шаьш санна ца тешаш верг вуьйр ву, воккхур ву, Нохчийчу Ӏойтур вац бохуш. ХӀорш мел боьха диктаторш бу, хаьий шуна, дац? Испарить тӀехь бен. ХӀа, хӀа. ХӀорш мел боьха нах хир бу, хаьий шуна, кара хӀума да. Ванах, цхьанна ма ца хета. Тумсикс аьлларг дац, хӀунда аьлча свершившийся, хӀунда аьлча факт йоккха. Хьо ислам Кадыровс мажде Ӏа а лаьцна, хьалаьцча хенахь, и меттехь ши факт ю. Конечная остановка аьлла ца Ӏаш, хьо ву аьлла яхна Швеция, хӀунда аьлла Польша, Гуьржий махка, хӀунда аьлла дӀаяхна, хьо стенна екаш ю хьо гӀазот? Меттехь, ну, свершился факт аьлла, точка бина Ӏад ду царна, дакъа тумсики. Это хуй вообще. Да, вай. ИбрахӀима муха балийна, как бы, может быть, ФСБшникашца связано ву аьлла, Тумсо. ХӀунда аьлча цунна доттагӀа ву ФСБ чохь болх беш. Мила вара, Шмарков вуй, гӀаскхи. Вот, иза цхьа бух бу. А второе, цунна цхьа тётя ю, цунна, она тоже работала Ӏедалга. Француз, это может быть, сабах, это шпигун, кхузахь а вайтина 10 шарахь. Нохчий Ӏовдал доьхуш, мохк молла бина цо бах. Цхьа может быть, ИбрахӀим. Да, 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 вообще, может, не может. ИбрахӀим, так, значит, да, и Шмаков вац, уггар чӀогӀа вай чохь боевой действеш иштта, спецоперацеш ФСБ-но дӀайоуьйтучу хенахь, оцу Горэлектросвязехь начальника ваххабисташ хилла-кх вай, хилли, представь, вай чӀогӀа Ӏедалехь хилла нах хилли. Да, самый ответственный, один из самых ответственных органов, отвечающий за связь, то есть контроль за связью, за передвижением, ну, переговоры, там, разговоры, всякие эти. Его возглавлял главный Ахлю Сунна валь Джамаа, шайтан ваххабит Шмаков возглавлял. И это никакой реакции после этого не последовало. Шу кхета, вообще, ладугӀуш йолу, хӀун ю шу цигахь? По-русски, да по-русски, разное, кхоьш, шу ца кхета цунна? Дика ду, кху чохь берш там динан луьйш берш бу, ва хӀун дина берш бу, галбевлла, ва шадерг окей. И ца дуьйцу вай хӀинца, и дӀа а тетти просто. Цхьа жимма оцу коьрта чохь йисина хӀума яла, и хьала а латий. И муха ду шу, да? И 2,5 вай хьалхо хӀинца йийцина единица, и хӀун ду, да? ХӀунда ца дуьйцу, хьан доуьйтуш ду иза? Русня, почему русня? Из русни главный секретарь Совета Безопасности присылает неполные 2,5 единицы Удугову, который впервые в 20 веке мы первыми нападём на кафиров и начнём их уничтожать. Къамел деш ву. И мозг, я юьйцигахь полностью яхкелла деш, жим миссин, яла, жим хӀума меттах делам дезар шун цига. Кхин цхьа кхин хӀума ду хьуна цига тӀетоха, ИбрахӀим. И Кавказ телевидение, цига название дага ца йогӀу суна цуьнан, точно хӀинца ала, гал ца вала. Ца олу ас, телефонный российский, Березовский именно контролировать еш яра. Российский телефонный сотовый связь и телевидение ша егги обеспечивать еш. Цара яра хьуна секретарь Совет Безопасности ваха дац. Юха плюс независимый вайна телефонаш, вышканаш я баьхкина бу. Англичан, новый зеландец тоьхна, короче, хьалаьцна коьртеш а даьхна ваха бехкира дац. И муха нисло да? Мел дара ас. Удугов бехван гӀерта оьшуш дац. ЦӀано лурош велар и цӀано гӀерташ. ЦӀано а вой яцкъ. Хьо мел гӀерташ бехван ца гӀерташ дац. ХӀара нах цӀанбалур бош бац вайга, даже при всём желании, хьо гӀертачи эццал боьху. Вай бехбан оьшуш бац. Вай цӀандан гӀирташ, шош цӀанбалур бац. ХӀо вай дукха бехлур ду, шош цӀанбан гӀертани, и боьхалла вайна тӀе ер ю. Цундела вай хӀорш цӀанбойла дац. Цундела шош цӀанбан гӀерташ и боьхалла юй. Вайна тӀе а яьлла хӀорш санна хир ду вай, вайх тешам хир бац. Цундела хӀорш бехбан оьшуш дац, хӀорш цӀанбалур бош боцуш болу нах буй. Иштта го суна, нах бац. Ветеран. Ветеран, вай ша тӀаккха, если бакъалаьш галбевлла балахь, шен хаа ца хууш галбевлла балахь, тӀаккха цара дан дезаш дерг хӀун ду? ГӀарч аьлла, нохчалла хьа а эцна, кхин цхьа хӀума оьшуш дац царна. Те маьрша дӀадаха дезаш ду уьш Европе. Цхьа а Ӏарбой хӀумаш, Къуръанаш, цхьа а хӀума ца оьшу царна. Нохчалла хьа а эцна, суна тоьаш ду-кх, масала, сан чохь дӀа а тоьхна ду-кх сан нохчалла, и дуй, и тептар. Сайн кехаташ хьаллетина, суна кхин цхьа хӀума оьшуш а яц. Кхетий шу? ХӀун дан деза а хууш, шен тахана вай аьллера аьлла. Нохчийн кӀентий байа а бойтуш, кӀел а кхуьйсуш, схьа а кхуьйсуш, АллахӀ дуьхьа дала деза вай бохуш ду, АллахӀ дуьхьа. Цара хьо велча церан кӀезиг бала ма бу, хьо Ӏаташ волу, хьуна хьехам а бой. АллахӀ тӀе предписано хьуна бохуш ду валар. Бохуш хьехам беш болу нах бац цара, хьо со велча царна хӀун ду? Ваьхьа-ваьхьа къахеташ мила ву? Хьо валар тӀехь ду хьуна АллахӀ дуьхьа бохуш, АллахӀ дуьхьа предписано хьуна бохуш дуьйцуш хилча, хьо со царна хӀун бала? Ваьхьа-ваьхьа къахеташ мила ву? И цара и дуьтур ма дац, и аяташ уьш цу тӀе дӀабойр ма бац, аяташ дӀадаха йиш йолуш ма дац. Цхьа сочинять дан хӀума дац. Хьо со къам делчи, вай царна дуьйцуш дерг хеза ма ду вай. Ай, иштта цхьа эккхуьйтуш уллехь, цхьа белча уьш АллахӀ дуьхьа. Али хӀара иза важа. Цара мел атта дийцар хаьий шуна? Вайна ма цхьа вала ма ца лаьа, но царна атта дара кхин. Витера, кхин хӀума хӀун ду, Ӏарбойша атта адам гал ма доккхий дуй, шайн агӀор верзийта дац. ХӀинца уьш вай хьош кхеташ балахь, хӀокхара хӀун дан деза? Уьш, хӀун иза, Ӏарбойша Ӏада а беттий, церан Къуръанаш, муранаш, хьадисаш Ӏада а деттий, хьайн хаза дуй, хьайн нохчалла хьа а эций, хьайн нохчалла дӀаваха. Мостагара ахча хьаоьцуш волу стаг ойла е, мостагара. Мостагара. Просто ахча ма дац. И первый, и последний ахча ма дац. И Березовский кафир вуй, ИбрахӀим? Кафир хуьлий Березовский царна? Если хьакхехь ма дуй ахча, миллионаш нах и дош, схьа и дош, хьаделла хилла ахча ма дуй, просто ма дац. Иза служба и хьакхехь хьадулуш хилла. Эцу службашца нах и дош, уьш бохка а бухкуш, схьа а бухкуш. Бин бохь ма буй, откаташ йолуш. Де де, хӀоккхул хьаделла олу, ма делла дац, вукхарна ма деза, ахча юкъа беш бохь ма буй. ХӀокхарна цӀенна кхиъ аьлла, кхиъ хьалуш, вукхара по-честному, не, цхьаьна и дош бу юкъахь. Вукхара, хӀокхара шиъ лахь, вукхара кхоъ дуьту. ХӀунда аьлча откат иштта, хӀокхарна ахча даккхийта, вукхара бийр ма бац, кхиссуш, хӀокхаьрга сом даккхийта. Уьш ша ма бу шен болх беш. Ну, хьо на крючке ву-кх. Уже лаьцна ма ву. Хьо миччахьа гучуваккхий, шу кхидӀа болх бан беза-кх, хӀунда аьлча хӀара стаг тхуна болх беш вара, аьлча. Бац халкъана хьалха гучубаха йиш йолуш ма бу хӀара нах. Но они нужны. Ну, цхьа хан яьлча, тхо пристрелить до, хӀунда аьлча шаьш и мел преступлениеш гӀазкхаша шаьш по заказу яйтина йоций ца хаьа, хӀунда аьлча хӀорш бехлур бу, хӀара хӀарамаш царна новкъа а яц. ХӀорш гучу. Но они сами себя выдадут. Шаьш гучубовла йиш йолуш бац, цу кхаьца юкъа болх бора аьлла. ХӀарамаш царна хӀумма а яц хӀорш гуча. Но хӀорш гучубахар, шаьш гучубовр болуш ма бай уьш. Ӏедал Россино политика гучу ма йолу. ХӀорш царна шнирш яра. АллахӀан къайленаш вайна хаа йиш яц. Аллах знает лучше, валлаху аӀлам аьлла, Ӏад еша гӀуллакх доцург ма дийца, ма дийца шайна, цо АллахӀан бен ца хаьа къайленаш. Ӏад еш дика-м дара. Халиф, цхьа хӀума эр ас. Нохчий вари, туьйсург дийцинарг ду ас, детдомехь хьалхе а нохчий вари. Удугова, цуьнан кхин цхьа ваша а ву элира цо. Шен царний дуьхьал, детдомехь дуьхьал, цхьаьна хьалхе а ду шаьш бара цо. ГӀунки а ву бара цо, и Удугов. Шайца детдомехь доьшурна гӀунки а ву. Ю шаьш хьо чу оьхуш, Султан шай, мухӀаджир, бедуин, шаьш брод ю кхара. Герга нах туда-сюда боху, ара хьалла. Ну, ас и хаттар хьалаво цхьаьна дира, шен гергара ву дӀаса аьллачаьрга. Вай, аьлла, уьш ву даже, гӀехь тетта бойла. ХӀума дара чохь, короче. Халиф, и тузик вац? Аьлларг, нохчийчу. Шеца не. Ну, хӀара нохчи, хӀара нохчи ву, нохчи вуй хууш. Муха дара, хӀара детдоме муха кхаьчча, окей, баьсса кхин зуда а ялийна. Короче, дон, юха кхин цхьа зуда а ялийна, короче, уьш кхаа-еа зудчо бина, короче, доьзалш зуда-зуда, иштта цхьа муха дӀа детдоме кхаьчна вара хан нохчий. Эцарний дон, детдомехь. И Удугов Мовлади вара, цуьнан жимахволу ваша вара. ШолгӀа вара, шен цӀе ца хаьа суна. Вот и ГӀонки ву бахарх цо вай. ГӀонки ву боху, шайца цхьаьна детдомехь шаьш хьалакхиа ду бахарх оцу Нохчийчу. Да, цундела бахара ас, дуй, цхьа жимма къинхетаме волуш нохчийн гергахь, дуй, любой галваьлла валахь, Тумсо, например, масала, Тумсо, он может быть и ФСБшником, и тилвина сага, дуй, может быть, дуй. А дӀакховдийна долу хӀума хьаэца. Тилвина сагара миллион доллар ахча ло, тилваларна. И Халиф, может быть, Халиф. Может быть, боху ду. Тилвинарг использовать ван, кхуш ву, ма ду, тилвинарг миллион доллар зарплата ло. И кхуш вега нохчи ма ву, нохчи ма ву, вай, вай. Собар де, Француз, хьажа, хьажа, хьуна тӀехь Аллах вуьйцуш, хьуна тӀуллаг а уьтту, хьоьга цхьа хӀума дойту. Хьоьца долу гӀуллакх чекхдаьлча, хьо ахча а ца луш, Ӏад вича хьо ву кхуш верг. Это Тумсо ша хӀун деш ву хууш ву, Тумсо цхьа а тилвелла вац, Тумсо болх беш ву. Болх беш волу дера цунна ахча а долуш. Рамзан Ӏехина оха бохуш, нохчашна тӀуллаг юьтуш, типа Рамзанне хӀара вовши цхьа реза воцуш, цхьа ши мостагӀа волуш. Рамзан хӀара ши цхьаъ ю. Это, хӀорш нохчи Ӏехош бу, нах, шу мац, хӀинца тӀехь кхуьуш дац шу цигахь. Да, однозначно вайна пайден саг вац, однозначно нийса бахале, пайден саг вац. Вай пайда Рамзанан бинарг цо, хӀокху Европехь болу, европейчун Рамзан ву мотт Россия президент. И мудак бахьане. Рамзан Кадыров, Рамзан Кадыров, цо бин пайда ас аьлла хьоьга, француз, ас олу хьоьга цо бин пайда цара, Шмаковский цара. И вай чохь хилла сопротивление, и именно и телефонаш юкъа а хецна, дукха чехка дуй, и дӀацӀанйира-кх цара дуй. Кхин хӀума дац-кх. А хьуна ма мотталахь дац и, Шмаков, и жамаӀат эмир волуша, йо, цхьа рулетка тӀехь кино чохь гиний хьуна цхьа, связь туьйсуш, и тӀемалой, блиндаж чухула, хьуьнчухула, и рулетка а эцна, связь туьйсуш лелла ма бац уьш, да, серьёзно. И именно, и телефонаш юкъа яьккхинчул тӀаьхьа, и цу чо мел деш долу къамел хьа, перевод деш охьа биллина, перевод деш охьа биллина. Халиф, окху французаш хӀун до хьуна, масала, цхьа бакъвала, цхьа опасный саг хуьлий, цара красный, на красный обозначить вой, fiché S боху. Ну, на S fiché во. А если наблюдение йо дуй, иштта через неделю два раза иштта тӀаьхьа гӀутта дац, къайлахуш дац, хӀун лела, хӀун ца лела догӀуш. Иштта fiché S а хуьлу, цхьа конкретный террорист ву. Тхо европейский пачхьалкхе уггар доккха ошибка ала ас вайга. Шайн гражданаш буй, уьш боцуш, помимо этого, тӀевеана йолу сброд яц, цхьа а лела а ца хууш йолу. Церан телефонаш а ладогӀа йиш йоцуш и закон дуй, и дош дац, тӀевеанчаьрга массаьрга ладогӀа маьрша хила безаш бара белхалой спецслужбаш. Церан ордер еза, судо до подозрения сенна, суде объяснять де, йоккха волокита ю, хӀета. А тахана вайн хезаш ду, кхо телефон чохь хӀу юьтуш хойшина Ӏаш ю. Это, хӀара котамаш яц, нохчи ю шаьш бохуш, хӀорш хӀу юьтуш. А представь, дайш, вай бала ца хилча, хӀара хӀума дац цхьаьна хӀу чохь дуьйцуш дерг. Массо а Аллаха личный врагиш, вон аьдинг мост, дин мостагӀий, Делан мостагӀий, вон хӀун аьдинг атеисташ, безбожникаш, дӀаюьллу хӀумаш, жуьгташан бохкабелла, хӀун аьлла, пукташан бохкабелла бохуш. И буй, и ден, нан, массан чу а хьежа дойтуш хӀокхаьрга хазахеташ дохкуш ма дац, йо, чохь йолуш хӀокхаьрга дезаш хӀокхуш нах хеташ дохкуш да, просто вай тӀекхуьуш долу, вай чкъор тахана хӀара хьал вайгахь кхара латтош ду, просто церан ойла йича, уже дан хӀума дац кхузахь. Цхьа мацца цина сацо де, хьуна тахана ван веана француз вон, немцочо, австрийцо, поляко сацо долуш хӀума дац. Хьо къоме вац, цхьа нах бовла ма беза, дерьмо, наконец-то, в конце концов, ара сацаеш. Аша хӀун ю, короче, шу йолу мичара йоьлу, къотӀалгӀайна хӀумаш аьлла, цхьаъ вала ма веза кху юкъахь. Аша лела хӀун йо, короче, шу вообще хӀун лелош йоху? Нехан махкашка хьа а яьккхина, шу хӀун юьйцуш дуьйла лела шу? Шуна хьан бакъо елла нохчийн къоман цӀарах и хӀумаш йийца аьлла? Цхьа дакъа дала ма деза кху юкъахь уьш совцош. Да, хала а хир ду, да, рисковать, къамел дац. ХӀара пачхьалкхаш иштта рисковать деш, байа бойуш, кхача беш, хетий, юкъ-лугӀа иштта хьабохуш ма бу уьш. Цхьамма деш ду, АллахӀ, тӀаккха Дела, Ӏийсаш охьа а бухкуш, охьа а буьсуш, царна яц хӀара пачхьалкхаш. Иштта хӀокху къоман юкъара цхьа нах бовлий, хьекъал долуш, хетий, хӀокху хӀуманна тӀехь вай нис ца лахь, вай цкъа а къам хила дӀагӀур дац олий. Шайн нах кхета а беш. Хетий? Иштта хьабохуш ма бу уьш, адамаш ма ду уьш вай санна. Но вайн тахана ду, там, седьмой веке, там, туьйранаш, я бедӀа жо, Ӏарбоша, туьйранаш тӀе а ховшийна, хӀара къам шаьш хӀу юьйцу, шайга хӀу юьйцу эцаш, брюда бохуш, цхьа хӀу юьйцу ца хаьа, цхьа къотӀаллина хӀумаш, саламаш луш, короче, цаьрца тӀе а бе, юха вукхара тӀехьа цӀоган кӀел уьрш Ӏуьтто кхаьнна, котамаш санна, йойуш йораш кхеран вежарш. Цхьа немцо, чо французо вуьйш вац, цхьа полякко вуьйш вац, цхьа нохчи, кхетий. ХӀокхе бусалба вежарий ю боху петухи. Ой, хьазе хи кхараш нохчи къоман синцалц, муьлхха къоме хӀу аьлча нохчи къомиг дош даккха ца яхьар ю, кхетий. И нир охьа а оьхуш лелла йолу, вообще шойл яц. И царна улле а хуьттуш, и маьждигаш чу а оьхуш, цара царна ракам а хуьттуш, цара царна цхьана а бетталуш, и нах йоцу хӀумаш ой хьазе хи хӀокхара. Нехан махкахь йолуш ма шен чохь и ламаз деш, Ӏад ца Ӏаш, выёживаться а ца деш, я доцчу денца баа. Это чӀогӀа кӀант, чӀогӀа иманистий хуьлу, хӀокху хьаяхча, кхетий? ЦӀехь цхьа чо хьалаболийча боцуш лелла, мекх дӀадаша ца ваьхьаш лелла вега тӀе хӀокху хьавеача, хьалане мекх догӀуш, цӀонги кхачал маж дӀа а хуьйцу, хачикогаш хьаладой. Хьай цӀахь лело, хӀумма ца яхьарг, нехан махкахь ма гӀерта чӀогӀа кӀант хила, вешан цхьа а ма вац кхузахь. Хьай цӀахь просто бага хьалагӀатто ца яхьаш лелла ма ю хьо. Хьо нехан махкахь ма хила чӀогӀа кӀант. Хьай цӀахь хила веза хьо чӀогӀа кӀант, кхетий хьо? Лом саттор долуш. ГӀад амал ма еана аша. Шу хаза, хаза дӀа аьлча, хабар де, алле, 29-й. Дин, муьлха дин дала шайн чохь лела. Да, короче, вай, шу еара, шу вуна шарӀан дуьхьа ду, шарӀ дезаш ду. Дера ца деза, суна а ца деза, нохчийн къомана а ца деза. Нохчийн къомо шен дахарехь шарӀ царна цхьа хӀума листина дац. Дера дац, дера дац. Дала мукъалахь, я луьстар дац. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар боьрша доцу закон царна хӀума муха луьсту нохчичо? Аша йийца хӀу йийца? Халиф, и дӀагӀоьттинчу хенахь гинера-кх вайн хилларг дац, вай паччахь, вай Ӏедал доьхура-кх, и гӀажмаш етта дӀаболабеллачу хенахь. ГӀажмашан цхьа миска гӀийр доцуш, шайн чуьрбанаш байина я кхачабелла, царна тӀехӀитта нах боцчу бан ца йиттинера кхара. ХӀета, тӀехӀотта стаг волчу я кхаьрца, я зуда вигар яцара, я стаг вигар вацара, я уьш нах яцара церан уьйтӀехь. ХӀета, нохча маьрша болчу хенахь. И цхьа гӀийла мискачарна, и спектакль ловзира кхара, байа а байара кхара, тӀехӀотта стаг воцчу, мийла гӀийла мискачарна. Но шайна юкъара и хӀума жайла, и дерьмо лелош йолу герзаш болчу, цаьрга хӀума алуш, яхьа а яц. Шайгахь долу герз долчаьрга йист дӀахила. Тайпа-тукхам долчаьрга ца яхьа, уьш йистхила цаьргахь герз дацахь, шайна бала дер дуй хууш. Цига ховда дӀабошур бу вай бохуш, хетий? Хаа ма хаьа царна, дукха дика хаа ма хаьа царна. Хьан муха бохуш, ша долу тайпанаш довза ма дуй, юкъаяьжна, суьйли, хӀара султан бу, а чу йогӀуш, а бедуин, хетий? ХӀара гӀунки, мо хӀара шантрапан. Они всё прекрасно знают. Это тайпа-тукхамаш долчара шайн хӀума ца дуьтий, царна нир дӀатухуьйтий. Самый слабыйчарна тӀе кхийдина уьш, кхийдачийн уггар де хьажа хьожуш, хетий? Француз, аса али сайн хетарг. И тумсо, и саннарш, царих хӀогӀал тӀехь тешам хила йиш ма яц. Цара иш дахко белчи, ца белчи, иш, цара хӀу а дуьйцур ду, цара хӀогӀал тӀехь хӀу а дуьйцур ду, но царна я елча по закону наказание йохуш. Чу. И нах царих теш, хӀогӀал тӀехь теш йиш ма яц, царих тешарг хӀун алий, Ӏовдал дурак хила еза царих хӀинца а тӀаккха тешаш верг. Велар со. Стопроцентно. Тахана хьо чохь мел верг къинтӀера ваьлла, цхьа хӀун яздина нохчийн тайпа къинтӀера даьлла, цигахь дац уже, дӀадаьлла нохчий уже къам ду. Иза къоман, иза охьайиллина конституци, Коран дуй, священный Коранал деза конституци ю иццехь. Дера ю-кх. Коранал деза ду-кх и, цу ах миллион къам делла, и низам дӀахӀотто гӀерташ. Эцу тӀехь закон дуй, цу законо бохуш йолу шен хан эцна, шен нанара а гӀур ву-кх и. И хир ду-кх цунна. Хьо а, со а къинтӀера ваьлла, къам къинтӀера, и дӀадаьлла. Шаьш лелочун хаа дезаш хиллера, и нана мостагӀчунна тӀе болх беш, эзаршкахь кӀентий бойуш, шаьш и дермо йий, ахчанаш, и копейкаш, и шайн гайчу хӀума кхоссий, комфорт дуьхьа, къам дуьхькина юьйла лелаш йолу йовсаршна хаа дезаш хиллера. Нагахь уьш цу къомах балахь. Ну, суна ца хета цу къомах волчо иццал ямартло шен. Хила йиш яц нохчийн иццал ямарт шен къоман. Тахана вай хӀо чохь дӀакегийнарг вайн гуш ю-кх уьш. Хьо Султанин цхьа кхо-биъ бутт хан байн ца вийши, хетий. Иштта хьан гучу ма йолий уьш потихоньку. Муьлхха а боьхалла тӀехуьттуш, цу хенахь, аша муха ду? Хетий, ва, елха гӀерташ хуьлуш, истерикаш йолуш, ара лелхаш, чу лелхаш котам санна. Хетий, дӀакего яьккхина, яьккхина, дӀакеги, схьакеги, Ӏарбо, бедуин ю-кх. ДӀайогӀу кхин цхьаъ вайчул чӀогӀа хаза мотт буьйцуш. Шу хӀун аьлла, шу дин хӀун ду, дин хӀунда ца деза шуна? ДӀакего яьккхина, ша вообще цу динехь яц, и динах езаш яц, как обычно, лулара ара. Сброд яц а шантропа. Суьйли. Уьш ю, короче, дӀакего яьккхина ара мухӀаджир. Нохчийн мотт буьйцуш суьйли ю. Ва хабар де, алло, 29-й. Уггар священный, беза, ялсаманехь хир болу. И йоьшучийн хьан зрение, мозг тӀехь таеш ю бохуш, чӀогӀа деза дуьйцуш ду. Къуръан тӀера мотт хӀунда ца Ӏамийна, нохчийн мотт какого хрена Ӏамош бу? И хӀун ду, нохчийн мотт хӀунда Ӏамош бу? Нохчийн мотт священный язык бу, дера бац. Дера бац. Вообще, короче, цхьа тагӀутский язык бу-кх нохчийн мотт. Шайн приветствие яла йиш йолуш. Цхьа хаттар дара. ХӀинца цхьа хаттар дара, хӀокху чохь, почти что ахал, нохчийн тӀом чекхбевлла, вуй иза, къабелла нах бу. Цхьа хаттар дара шуьга, дац? ХӀинца АллахӀо шен Къуръан, шен шариӀат дӀахӀоттош чохь 300 тысяч ангелов дойтур ду бахара. Цхьа ангел муха гиний шуна? Цхьа ангел муха? А, да, 3000 хилийта. 3000. ТӀаккха цхьа ангел муха гирий шуна, шу защищать веш, цхьа кӀай, цхьа ца волу, цхьа тур эцна? Фатхьи вара кӀай маж эцна. Ангел ца хета. Путинех кхерара иза чудахка. Цо ша АллахӀна дон управу найду на него аьлла дуй. Ладжак. Ала бах, чоьш моца ду ша АллахӀе. Вист дӀахьалахь. Жоп хилийна француз. Иштта дара-кх. Абу-Бакар олуш, сан хьаша ма ву хьо, Абу-Бакар маска ю хьан под чисто на джихаде, на сунне ву ма, цу пӀелг бу хьалаен. И Абу-Бакар боху перевод хаьий хьуна цун? Отец молодого верблюда ву. Джихаде волуш тера ду. Ма дийца йиш яц, ма ца боху. Хьай аккуратно, хьай комнатный джихад де, ма дац. Иштта кхара а догӀу, иштта массара, иштта дӀадоьдуш ду, хьай под ойла косить деш. Майралли бохуш долу хӀумаш ца дийцчахьана яккхара, главное. А майралла яц коьртаниг, варварство, коварство, подлость. Это тешнабехк бу, ямартло. И ю кӀело. Аккуратно под ойла дуйнаш дууш. О, пайхамаро йогӀуьйтана йолу петушнена муха вийна важа накъост, короче. Хьан месши хьожа яккхийта, хьайна мотт хьакхийта цхьана метте бохуш. Я хьеста хьоьжуш цунна, цӀога а хьийзина, короче, тоьхна, короче, завалить дӀабаьхкина хӀокхуш, такие йинца. Цундела шуьга дӀабохуш ду. ХӀара петушня йий, хӀара дерьмо тӀехь ездить деш, цунах вообще теша мегар дац шуна. Чу йита таг яц шуна хӀокхарах, цхьаллиг цхьаъ. Дуй къарбан мегаш йолу динехь йолу котам яц, цунна дош яц, цунна вообще цхьа а ма яц. Дела возло, со-м ца теша, Дела возло ца теша. Оркъа цара дууш гича тешар вацара, со тӀе эмкалчиш болуш. Да, дуй къарбан мегаш ду, если 10 юй къевайта саг, вуззалц я ам яла еза, я лай дӀахеца веза, кхолониг хӀун дара цига? Я лай дӀанисво веза. Да. Это Марха кхаба деза хӀинца, кхо марха. А, да, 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 марха кхаба, кхо марха кхаба. О, три варианта. Дуй къарба. Ну да, например, тахана хьо вийча цхьа 10 тысяч, 20 тысяч евро ахча лур ду, иштта къайла тӀевогӀийта аьлча, иштта хьуна дуй беана, со ямарт вац хьуна, аса Аллахь чӀагӀо йо хьуна, хьо Къуръан тӀехь чӀагӀо йо хьуна аьлла. Хьан чу а веана, тоьхна завалиттина, кхаа дийнахь, суна кхаа шарахь балха ца гӀоттуш, шена хир ду, ахча раз за раз хьаоьцур ду, кхо марха кхаба, хӀун проблема? Чохь вижина олуш, дӀа тӀерчаш деш, кхобур ма ду цо эца, керча а керча, шен ламаз хан будильникаш долуш. Да, и марха кхабал тӀехь. Яхана хьуна Бельги кӀиран чохь Ӏен цуьнан чу юуш. Вот. Иштта гезар ю-кх уьш, дуй? Ну вот, Абакин сразу дагайи хьуна дальше случай. Ца могуш вара ша чӀогӀа операци еш. Иштта шена агӀо бахьа арахь баьхна, хӀара гугӀо ге валлан, шен чохь яош, гостиница лаьцна. Цхьаъ ялийна, йоӀ дуьхьа лечение вена аьлла, оццул зурма а лехна. Цхьана кӀиран. Цундела цо по сунне педофила музаммама. Иза дӀа а вижитан. Налхах санна уьрш диттина, Ӏовна эх цунна. Кора йолу. Эшам бу-кх царах хуьлуш берг, всё, кхин хӀун эша дальше? Юххе вайта мега децара на 5 метров. Эла, Петрович, Степанов вац те? Куьг уьш верг. Степане аз хеза дӀавоьлуш. 99 процентов хӀун. Къале, цхьана ца хета, хезаш ву со. Азон. Цхьана ца хета, оха чохь дуккха дуьйна цхьа ролик шух 2000 там 30-й год, Европа вся будет исламизированная, он я йоккха вакъахь де, хӀорш, яма яйгӀаш акхо дона, дийпаш. И Европехь берш, шайн къомий, шайн пачхьалкхий, и цунна ойла еш уьш бац тера, акхо хьан тӀелоцу цара. ХӀорш, воцунах, вани, мудари, социалкаш, мациалкаш, хӀун а дан, мин а дан луш. ХӀорш дона, медицина, шайга полное обслуживание шош тӀелуьйтуш, толерантность, хӀун а дан бо. Абар, цигахь самый простой ответ ду хьуна. Шайн дайша даздина охьадехкина низамаш дац, шаьш лардийр ду аьлла. 50 леттан, 100 леттан, 20 леттан цхьа. Масийтта пачхьалкх вовшахкхетта, масийтта къам вовшахкхетта хьалха болчара. Куьйгаш тӀехь охьадина кехат ди, шайн дайша хӀума лардеш, шайн дайша, Ӏелаш лардийр ду аьлла, цара а лардинара. И цу хӀуманна тӀехь уьш чекхбовлу, хӀара петушня яцара Аллахьан цицкаш. ХӀорш я вообще Аллахьан, шайн Аллахь вац шаьш кхоьллина бохуш волу. Цунна аяташ къобалдеш яцара ублюдкаш. Пайхамаре хьадисаш къобалдеш яц, кхарах отрекаться деш ву чу чохь пайхамар, Аллахь представить до я. ХӀорш шайн Аллахьан тӀе насрат дина хьан йогӀу йоккхий. Юха кхузара къаьмнашна хӀумаш дац кхеран гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, кхеран низамаш. Цу тӀе хьала а бойла, цу тӀе бехк бала гӀерта буьйллой, тӀаккха ара то хаьа кхарна дукха дика хаьа хьуна. Мел чӀогӀа ларбала хаьа хьуна кхарна. Иштта дестан къамелаш вайга до кхара. Шу йойарий, шу кафирш, хӀун шу зударий, хӀун динга оха насиловать, шу наложничество буй бохуш. Ша боьрша таг йолчо, эца аят тӀе товжа, любой шен, ша Ӏаш волу пачхьалкхехь цхьана кафир вуй церан махкара, цуьнга ала, аса хӀокху зудчу, хӀокху аятца хьан зуда насиловать йийр ю. Ша таг боьрша йолчо ала, ала цхьана кафире. Вай, Халиф, цара цигахь лелош дерг, хӀунда аьлла городехь, шарахь хӀунда аьлла динчул, дуьйцуш то, что аса изнасилование, хӀунда аьлла, хӀунда аьлла. Изнасилование, меттан 4.24 аьлла мегар дона, иза дона иза. Аса-м вана собар дан, ша тхан тайша, шу цхьа, шу Дала кхоьллина цхьа адамаш ду, хӀара ду, важа ду. Иштта цхьа низам, цхьа закон и ду-кх, хӀума а хӀоттийна, шу тӀе а лаьцна, иштта цхьа нормально чекхдовла гӀерташ дара тхо. Ну, шу акхала ю шу. Шу вообще адамаш яц шу аьлла, цхьа поправка шина, цхьа гӀортта, цхьа жёсткий мераш дона принять дина. ДӀабийллаш боху, оборг, дӀабийллаш боху, дӀабийллаш боху. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. ХӀокхахь хӀун ду хьан аьлла, Айтул? Айтул, хӀокхахь хӀун ду хьан аьлла хӀинца? ХӀара гӀазкхий, Жовхарс ма аллара, шайн гӀело хилчу хенахь де, мы братья, мы все, хӀунда аьлла россияне, хӀунда аьлла динарш, минехь динарш бохуш дӀайолий. Юхкарчу шен молланехь, мы, дона, ву я, Великий Отечественный войнаскахь, мы великий русский народ, боху сталинский, он, и чийтий нарративаш ма йогӀу, и лозунгаш. Тахана цицкашла Ӏаш ду. Ӏаш ду шу шайна меттиг баьлча, вистхилийталаш. Тахана цицкашла Ӏаш ду аша, Айтул, кхетий хьо? Без разницы, какой национальности, вероисповедания, хӀунда аьлла, мы все россияне, мы хӀунда аьлла бохуш, ас чӀий чӀоркх, чӀий, чӀий. Я не россиянин, аьлла-кх ас, я не россиянин, я чеченец. Ну, вы же мусульманин. Я не мусульманин. Я не мусульманин, я чеченец, олу-кх ас. Аша дона тахана, шайн меттан дона до Украине хӀунда аьлла динчу муьлш дӀахьовсо гӀерташ, иштта цхьа кхетий цицкашла Ӏаш ю аша, кхетий хьо? Гуш ма ю аша. Ас аьлла шайн цигахь бу россиянинаш хевш, кхетий хьо, цигахь бу россиянинаш хевш. Шайн ден неӀалт хилийла аьлла-кх ас. Шу бахьанехь цига а вахана, шу дона, хӀун оцу, шу защищать до ша бохуш. ХӀун я, цхьа боьхалла тӀейогӀура, хӀун яхьна тӀейогӀура бохуш. Цигахь леш волчунна, сан вара да валахь шен ден неӀалт сеттала аьлла-кх ас. Ас иштта дӀаолуш ду хьо аьлла. Иштта дӀаолуш. Шу хьакхарчий, вы свиньи аьлла-кх, вы свиньи. Свиньи вы аьлла-кх. Олу-кх, олуш Ӏаш ву-кх со гӀаьга. Дела, злой чечен. Цу Россия йоцург ма йогӀур яц хьуна цигара чу яхьа. Вай. Злой чечен, дош ло я. Дела, вистхилийташ, ма фо, вистхилийташ. Доса анкета дара сан, вот цхьа сийна мотоцикл аьлла, вот радио маршрут чу волу. ЛадугӀуш бен ва, массанхьа заблокировать вина, массанхьа цхьаьна путать вина, вина тийша. Чу ца валло-кх со вообще. Ништяк дала. Оцу цхьамма элира, муха элира цо? Хаза элира цо. Цхьаъ полномочий шуьш вац хьуна со чу вац, цо цхьа хаза кица далира цо. Туьха духку, туьха духку, хӀуманна муха элира цо? Тулбаш, цхьа полномочий шуьш вац хьуна со, чу хьале йогӀуш вац цхьанна меттехь. Суна ца хаьа, эсна дерг. Со яа ву кхочу на птичьих правах. Злой чечен. Боьхалла чу яла боху ду, Путин ша ма боху, они в государственных структурах работают, я их поощряю, сам ордена им даю. Да. Стигал баса беш хӀунда дина, хӀунда дина буьйцу я? Да, да, уьш буьйцуш вара-кх и. Вай йолуш, вайга йолуш ю-кх ролик, ас метта чохь сахана, ас гӀазкхашна дӀа чу етташ ю-кх. Ас гӀазкхаш постоянно дӀа чу етташ ю-кх роликаш. Господи, благослови Америку бохуш хьакха яц? И хьакха я, и селхана даун чу йиттина. Вот свинья бохуш, Ӏаш бу-кх гӀазкхаш вега. Это ваша свинья, лекъас, вы там Ельцин-центр, хӀунда дина построили ему. Чё вы удивляетесь, бохуш, Ӏаш ву-кх со гӀаьга. Вот свинья, хьан цац буьйш бу-кх хьая? Цецбуьлуш моьттур ду хьуна, ас хӀокхарна цхьа открытие йина. Эй, метте чохь ма ваьлла, егге шу тхуна дуьйна, тхо мостагӀа дина, тхо дуьйна, хӀун цунах шаьш дайа гӀерташ хӀун нах дина, я даже шкаф открыть боюсь, барх бабушкина. А вдруг откуда босая вылезет? Вайн шайн ден дакъа да аша даьхна, босая, какого чёрта, думаю, вы нужны, а, твари? Эццур дуьйна, эццу телевизоре хьоьжуш дац, и зомбоящик олу цунах дуьйна. Зомбеш лахьа шу хӀорш, хьакхарчий. И готов говорить обо всём прямо, недвусмысленно, в лоб. Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть два гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншалла, машалла говорить, но при этом он любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. Это, ещё раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играет в этом? Это положение именно где вот это сообщество заднеприводных. Вот, пожалуйста, спортсмены. Настроение бомбовое, у вас самый лучший клуб. Это 100%. Ахмат Сила. Жемчужный мальчик вара ма. Ладно, а YouTube тӀехь блокнот. ДӀадаха деза вай, уже гена йолу шу тема. Мегар ду уже тема тержина, дӀадаха вай YouTube хьовсархоша, Ӏадика йо вай тӀехь. ТӀехьа Дела беркате йойла, вай йозуш йоцчу пачхьалкх дӀакхайкхина, республика дӀакхайкхина де. Амин. Тахана хӀинца уже тӀехделла, и селхана нисло иза, иштта эфир дӀайоьдуш. Иза Дала мукъалахь оцу денна юхане иштта маьрша а девлла. Юхане оцу денна и де деза а деш вай махка. Иштта оцу хьоле кхочур ду кху. Просто вай иштта доӀанаш деш иштта. Цхьана корпусаш юхкуш, цхьана маьждигаш чу Ӏаш, иштта бакъдерг дийцича цхьа а хӀума хир дац. Но вай иштта меттах а девлла. Вай гӀуллакх керла эца, вай кера эца. И хӀораммо, хӀинца хӀокху аренца болчарна дика хуур ду, и шен позитив гӀуллакх хӀораммо шен-шен дӀа муха нисдина, и конвенцешца пользоваться а деш. Иштта общенациональный гӀуллакх а дӀанисде йиш ю шуна. Точно так, точно на эти же законы тӀе а тевжина. Просто вай иштта жима хилча. Суна цхьа нах бойцу бен иштта, тахаджуд ламаз дац, и а дина иштта, кехат далита дехча кхо бутт баьлча кехат делла. Ишттанаш ба ма бу уьш. Делахь цара тахаджуд ламаз дарал совваш оцу кехат хьалуш йолу процедура чекх ма яьккхина, цо дӀа а вахана кехат язйина. Ну, цӀахь волуш-м ца деха цо, по-любому, ну, цӀахь. Да, и процесс юй, ша и процесс юй, и кехат хьалуш йолу. И чекх а ваьлла, цул тӀаьхьа юха тахаджудаш дан дӀахӀиттина хир ву-кх иза. Иштта вай, Со иштта еш хилча, ас цӀа волуш деха а дехаш, деха, и бах, цига на месте. Иштта на месте чекх ма ца долу. И шайо процедура чекх а яьккхина, цул тӀаьхьа лаа, тахӀажжуд лаа. Кхин хӀун дара цигахь, витр ламаз хьайн муха дан йиш ю-кх. Витру кул деша. Хьайнаш боза до чу бохкинарш арабовлийта алий дегӀана царга, бехкунна боцчохь нах бу шуна вай бохкуш. Уьш арабаьхча, ма дика дара цо. И Бамби кӀант ву-кх уьш арабаха вогӀун уже шолгӀа шо ду, ахча, дукха ахча ду шегахь бохуш вара. Бепиг метта лобстерш ю ша. Спортивный машен яра хӀокхуш гуш. Меш опасный яра цуьнан, жемчужный мальчиках тера белш хьакхалуш яра. И а дӀасахьош ца хилахь, хӀокху бусалба вежарий тӀе нислахь цара. Бача базистийра цунах ларлуш хила иза. Афганераш дукха ма буй кхузахь. Халиф, Беде, аса хаттарна цхьа конкретно жоп дац дуьйцу вай, заблокировать вина ца вина. Муха ву Дела, хьо санна, хьо чу веана, иштта куьг айина, Ӏалалатина Ӏаш ву, вообще понятие яц. Я. Никар ву хьуна ца хай. Мила ву хьо, цу чохь мила ву хьо? Со эцу хенахь, сийна мотоцикл аьлла яздинера, со чисто ладогӀар бен, дина ма дацара. Чу ца валло-кх со цунна. А, цунна конкретно шина чӀуьра тӀехь яга Люркова ю аьлла ца яздина дера винера ву. Со чу хьожур ву. Бен яц, шен ву гуьман мотт мегаш ду-кх. Чу хьожур ву со. Дика ду хӀара тахана, дӀаерзо вай, тӀаьхьа бен беркате, марша вай массо.